Pa kjavalen, dikhutnalen, šukar rakj sarinenge, znači, šukar alen ki amari programa avdive so isi amen ekstra bare eminentno gostencar. Sar prvo mangava te selaminkerav sa amare phralen, taj amare normalno dikhutnen. Nadinava ma deka tumen šukar sien, znači, isto zdravstveno ko šukar stanje sien. Avdive ka oven amen bare eminentna gostija. Pre te počina amare programaja, bi zamolinava sa e dikhutnen te šaj te spodelinen akava video, te šaj te ukoristinen pe čačipnaske but amare Roma. O temi tane, znači, avdive ko gigantično tema, but interesno tema, kova so sarinenge, znači, ka ovel potrebno, hem bi trebalo ine sekoj jekh akala te džanen avdisutni tema so ka ovel amen, znači, bi trebalo ine akale temaja te identificirinel pe, pošto potrefinela svakodnevno životo amaro e Romengoro. Sar so vakergjum, znači, spodelinen o video, te šaj te ukoristinen pe poviše manuša. Ko samo početak, mangava te najavinav deka tumen šaj ko tumare pitanja, znači, adala prašanja so ka oven tumen, šaj komotno tumen te postavinen len, a amare gostije ka potrudinen pe adava maksimalno te odgovorinen tumenge, mada nane klasično intervju, nego isi amen poviše manuša kola so i tema, sar so dikhlen već, sar so najavingjem ko reklame, znači, i tema i tani i romani čhib, kozom baro vrednost isi e romane čhiba, odnosno kozom valjani amenge i romani čhib. I na mangava, znači, te dugovlačinav o vreme, pošto isi amen but gostija, adaleske ko samo početak bi uključinav ine odma amare gosten, hem adava na ko backstage te mukhav len, nego sarine, pa ola ka predstavinen pe. Znači, i Daniela, ajde o Daniel, o Branko, Husein, hem o Ibrahim. Šukar alen amenge, akana keraja jekh hari pobrzo procedura kergjum akava, normalno i tano, znači, amen najavinaja amare gosten, pa posle ko mukaja sekaske adava prostor te keren lafi, no ake, akana hari procedura zabrzingjem la, pošto smatrinava deka na trebela te našava vreme. Mada džanava deka tumaro vreme tano dosta kratko. Bi zamolinava e Maksimen, znači, ko Hintergrund soj tane, te šaj te, ili tumen te pokušinen te ciden tumen javer teko, te so na ka ovel amen smetnja, soske Maksimija ko Hintergrund šungjona. Taka da adava ako šaj te rešinel pe o problemi. Sar prvo, normalno, amen inem džentlmen i me bi, ako tumen isto dozvolinena, e Daniela bi, znači, predstavina ine. Aki Daniela neka predstavinel pe. Daniela, dali šunaja? Te aven saste taj bahtale, Romale. Baš me prva. Pa dobro, tu sian džuvlija, kana me daja prednost. Lady first. Fala, fala tumenge, fala tumenge i poštovani svima, na, i naši gledaoci, naši Romima. Stvarno je puno vreme šta nisam bila u live u našo jezik romano, ali baš drago meni šta danas pričamo i tema ima o romano čhib amaro. Ajde. So ke phenav gova, kana mangav te priči romane. Na, sostar me baš mange drago so ages sam tumende kate, haj fala tumenge so kate ma, sostar ande Rumunija ages si o ges pala o romano čhib. Na? Ajde. Haj del pe baro poštovanje ande kado ges, numa samo problem šta naši Romima ne zna za ovaj dan. Ni džanel pala gava ges. So kerel pe angla o romano čhib. Te lijena akana te pričisara, te las amen te pričisara pala romano čhib, so te mangav, so te phenav tumenge. Sar kaj sam aktivista, aj džanen tumen, si amen but bare problemuri. Da, da. Daniela, samo nakratko, me ka dav, znači, prvo te predstavinav okole gosten, znači, misafire, ako slažinea tu, i posle adava me ka počinav već, znači, tari tema. A, izvini, ali prethodno, ako dozvolinea, te predstavina e najterne, znači, men džaja taro najterno, najterno o Branko Petrovski, pa me bi zamolinava e Branko, pošto, neli, džaja ko najterne berša. Branko. Šukar aljan mange, me avdive sum but radosno so, znači, tu prihvatingjan mi ponuda, Bujrum. O mikrofoni samo te muka. Aja, super. Da, ov sasto. Znači, me sijum o Branislav Petrovski, akate dikha Branko čhivgjen, okej, znaš, sajt tano, okej. But džene vakerena, ili mange, abe, tu kova prezentirinea tut, valjani tuke but vreme, demek, te šaj te prezentirine tut, a me akava puti kova but samo jekh promotori baši romani kultura, šaj na sijum kompetentna osoba baši romani čhib, se adalese valjani te oven lingvistija, manuša so kerena buti palo adava, ama but sijum povrzimo e romane čhibjakere, e čhibjaja, soske i kultura tani but tesno povrzimi. Ako kerea teatarsko festival ili teatarsko grupa ili bilo so, nastapinea romane čhibjaja. Ako kerea te pišine, te dravare, znači, pa ipak kerea adalea. Znači, me sijum akate ki Makedonija, taro Skopje, direktori sijum ko Roma Fest, akava berš tano amenge 11-to berš, direktori sijum umetničko ko teatarsko festivali, akava berš tano amenge 17-to berš, organizirimo isi amen trin megjunarodno naučno simpoziuma, jekh šuži konferencija bašo teatar, baši kultura, em baši dakeri čhib isto agjaar. Organizatori sijum ko majsko folklorno divesa, direktori sijum ki izdavačko kuća, kote so baši ke kerea lafi baši romani čhib. Direktno sijum involvirimo ko problemi baši romane problematikaja, baši kultura isto agjaar. Em so te vakera panda, eke sar menadžeri, promotori romane kulturakoro, kerea buti institucijencar ki Republika Makedonija, em pobuvle avrijal tari Republika Makedonija. Direktno sijum povrzimo e ministerija taro za kultura, institucija koja so sekogaš pomogninela amen. Kerea buti so Institut za sociološko politički pravni istražuvanje, sar partneri, muzeencar, so Institut za nacionalna istorija, so Institut za folklor, Marko Cepenkov, pobuter ma te prezentirinav ma akana baš eften te vakerava, ali sepak manuš sijum so promovirinava i romani kultura, so ikerava o romano identiteti, so dikhava te šaj, kobor so šaj, ama akala berša so amare, te prezentirinav, odnosno te da jekh dumo e terni generacijake so pobuter te ikeren i romani čhib, či adava ikerela amen sar jekh nacija, adava ikerela amen sar amaro identiteti, za žal, so mora te vakerav le, šaj ponodori ka čhiva me palem ko kontakt, ki debata, so mange tano but phare, so but čabuko sklučingja pe amenge, odnosno sikavi pe amenge adava jekh nemilo nastani amende ki romani populacija, so amen čabuko asimilirinaja amen. Na daja but baro značaj e romane čhibjake, amare dakere čhibjake, amare romane, kote so jednostavno, ako jekh nacija na ikerela pe dakeri čhib, o me na džanava onda kase amen kerea buti, odnosno kase amen promovirinaja. Me akana momentalno akate ka ačhova agjaar, te šaj te mukhav šaj sarin javere manušenge da ola te promovirinen pe, pa posle adava ka počmina ki debata te vakera amare problemija, odnosno te arakha, znači, nane akaja buti samo te kera o problemija. Tuku ako nane te na jekh decizija, jekh rešenie taro sa akava, iako na sijam šaj kompetenta, palem vakerava, ama te pokrena jekh tikni inicijativa, eke ki kraj ka te da jekh šukar rešenie, so bi valjani sine, hem sar bi valjani sine te la te rešina amaro problem. Agjaar. Branko, sar uvek me smatrinava deka tu but skromno sian manuš, znači but skromno vakergjan le akava, mada džanava deka tu kompetentno sian i dosta, i adaleske da bešea baš avdive akate, kaj so sian. Me verujem deka, mislinava deka pravilno manuš sian akate so bešea. Doboka, samo mangljum te dav jekh tikno akcenti ko akava. Sar so vakergjum, džaja ko berša, znači taro terne džaja ko phure, neli? I o Ibraimi, znači, ake me mislinava deka o Ibraimi tano najterno. Ibraim, ako šaj to mikrofoni? A, super. Čaven sasto, čaven saste phralalen, mangav tumenđe šukar bešipe. Pozdravinav i EU portal romano, amaro web, kaj si Germanija. Ki Germanija, andar Oberhausen. Taj pozdravinav amare phrale e Sevgule. Taj sa akala musafirija so si kate ke tute ajrat. Taj posebno amare publika kaj si ko, taj amare fanora ko Facebook. Mangav te phinav, te prezentima, me sem o Ibraim Gušani, sar kaj džanen ma, kaj aktivisti sem pali romani nacija. Haj 20 berš kerdem buči pali romani nacija, me sem sa musafiri ke tute koja paraštoj so nakli. Da. Haj mangav te phenav kaj but si importantno i romani čhib, kova si amaro identiteti o romano. Bezo čhib naj nacija, naj identiteti, naj ništa. Znači, mangav te phenav kaj i čhib si but importantno sasave nacijake, a i amari čhib pe late mora te ćerdol pe but buči, te avel la but manuša ekspertora, kaj te keren buči sar te phena pe amaro alavari, taj pe amari, kaj te phena, te ćerdol pe direktno buči ekspertonenca, savi si profesorora, savi si kala manuša romane, taj vi gadžikane, te dikha sar ćerde e gadže pale piri čhiba, agjaar te ćeras vi amen, amari čhiba či buči, te aven eksperto, te avol priznato, sar kaj phenan se amen si amen normalno, oficijalno, amari romani čhib si, amen džana kaj si, normalno si, amari čhib si lovarski oficijalno. Sostar, palo 1971. berš, kana sas ano London o kongresi o romano, oficijalno čhib si lovari. Naj aver dijalektora, lovarsko si, taj godoa si, kana sas vi amari himna, vi amaro flago romano, vi katar gova berš. Pošto si e tema, ma te našav katari tema, mangav te phenav kaj ekspertora, taj lingvistora, antropologora, istoričara, etnologora, vo pomaj but mora te ćeren buči pi romani čhib. Na me, me naj sem kolese eksperto, ali kala phral so phendem, doktora, profesora, lingvista, antropologo, etnologora, istoričara, von mora te ćeren buči pe kaja buči. A me ka ćerav politično buči, da, a von muk ćeren buči pala i kultura, taj pala i lingvistika. E goda si muro phrala. Da. Ov sasto, Ibrahim, odma te dža ko Daniel, veće Daniel Petrovski, džanena le normalno i okolina tari Šutka, džanaja le tari Makedonija, potočno, znači, već i tano pendžarutno, na samo ki Makedonija, me verujnava i deka van Makedonija da pendžarena le, pa adaleske me bi premukava o Daniel, ako šaj o Daniel normalno te lel than ko akava te predstavinel. Te oven saste, prvo baši, Sergio, sasto baši tiro akaribe so dengjan amen šajdipe te ova kotor tari tiri emisija. Me sijum o Daniel Petrovski, diplomirimo antropologo te etnologo, ko momenti sijum ki magistratura baši antropologija thaj etnologija, savo so fokus ko mire studije si i romani kultura, i čhib thaj i antropologija. Na kratko, odova si baši mange. I, iako isi so but te kera lafi sekoj korkore peske, ama me mora te vakerav deka ko palune 10 berša sijum sine aktivno vključimo sar profesori ki romani čhib thaj kultura ki fundavni siklana Phralja Ramiz thaj Hamid ki komuna Šuto Orizari. Isi man ikaldo but lila ki romani čhib, hramonava drame, sijum thaj žurnalisti, jekh agjaar, isi man ikalde mire referatija, kote so deljum than ko but maškar thimutne simpoziumija. Thaj javera aktiviteti. Odova si na kratko. Super, Daniel, ov sasto. Ake, ačhilo amenge, me mukljum normalno najkratko ili posledno mukljum amare e učitele, pa adaleske ka zamolinav e Huseine, ako šaj te predstavinel pe. Šukar rat, Sergio. Šukar rat. Pozdrav dži ko sa te dikhutne, isto pozdrav dži ko sa amare Roma, ko sasto sumnal. Me sijum nastavniko ki osnovno škola Avram Kucevski, koja tani ko Skopje, ko gav Bardovci, znači komuna opština Karpošta. Em sijum, znači, nastavniko ki čhib em kultura e Romenge. Ov sasto ake so mande isto pokaningjan ma ki ti emisija, šaj te vakerav akava i prvo emisija kote sijum misafiri. Isto te pozdravinav te misafiren, kola tane e rat. Ake me da te vakerav, mo dikhibe, sar dikhava me i situacija, pošto me kerava akale terne čhavenca, mangav te vakerav, mo dikhibe, o problemija kolenca me arakha ma ki mi buti, sar šaj te da jekh impuls, sar šaj te da, so vakerol pe, jekh potik, te kera pošukare buti ki amari čhib, te promovirina amari čhib. Da. Agjaar, već koga, dali šunaja amen? Da, šunaja amen se. Super, okej. Agjaar, prvo me zahvalinava ma, znači, sa me gostenge, posebno, znači, pojedinačno e Danielake, jekh baro pozdrav, me radujnava ma so tumen prihvatingjen, sarine Daniela so prihvatingjan, znači, avdive mo poziv deka na irangjan ma, adaleske me, isi tu baro, baro, baro ov sasto, e Danieleske jekh baro, znači, ov sasto isto so stvarno da prihvatingja ma, odma, znači, čim pučlum le, ov na odbingja ma, nego prihvatingja ma. O Branko, jekh baro pozdrav, mada džanava deka but buti isi tu, Branko, odbingjan vreme, dži ko posledno vreme nekako mange, na odbingjan ma. O Ibraimi isto, hem o Huseini da isto jekh baro pozdrav, znači jekh baro ov sasto so sien tumen avdive mancar, so sien avdive. I soske sien akate, me ka vakerav tumenge deka isi amen but jekh važno, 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 znači, kova vakerava važno, pogotovo trin puti ako ponovinava, onda čačipnaske važno i tano, sar so najavingjum, već o problemija isi amen, o vrednostija e romane čhibakere, sar so avdive, znači, anavkergjem akaja programa, o vrednostija e romane čhibakere. Pre te počina e prašanjencar, me bi zamolinava sa e phralen, znači, te delinen kon so šaj o videa i normalno te šaj te ukoristinen pe i javera da, znači, tari akaja programa, pošto i tani but važno, kerela pe lafi tari amari idnina, taro amare manuša, odnosno taro amaro romano identiteti. Kozom i tano adava važno, ka šuna, znači, taro amare eminentna gostija. Pozdravinava sa amare dikhutnen, posebno pozdravinava okole manušen kola so šuže komentarja dena amen, znači so cenena amare, kola so podržinena amen, mangena amen. Te dža ko amare važna prašanje. Husein, prvo ka počinav tutar, tu sian nastavniko. Da. Ki romani čhib. A sarine džana deka odova tano, neli, izborno predmeti, amen o Roma, on ma te vakerav deka izboringja amen samo te ovel sar izborno predmeti, ili fakultativno, ili, znači, nezadolžitelno predmeti. Dobro. Agjaar. Keda, mora te prekininav tut, soske isi amen jekh prašanje, me obećingjum deka o prašanje odma ka pučav, ama akava ka džal ko Daniel, soske džanava deka o Daniel, odnosno sarine šaj te odgovorinen, ali jake Danieleske bi vakerava. O pitanje tano, dali možete meni i svim koji vas prate da nam prezentujete koliko ima dijalekta u romskom jeziku? Kozom dijalekte isi ki romani čhib? Šaj komotno te odgovorinen na akava pitanje so pučlja o Sedat Damaku. Direktno te odgovorina odma ili te mukha? Odma direktno, ako šaj te odgovorina. Okej, generalno i romani čhib, me šaj odgovori te na, te šaj manuše ki kačika dijalekte si amen. Ajde, Daniela. Prednost e Danieli. Izvinjava, ali me žulima, Romale, sostar me mora džav andaver lajv. Žulima. Haj so mangav me mihno te mothovav kate. Mangav te mothovav le maj anglal tumendar, isto penden kaj ženskine maj anglal trubui te džala, akana izvinjava. Na, okej. Prvo pozdrav svima, sa ohenge ko si kate, kaj si vi but amare Roma andar e România, vi andar aver, na, andar mrni lista Facebook, na i saravlengi kaj si kate. Aj mangav cera te, angluno mangav te phenav ko manuše ki kaj pučla kači dijalekte si amenge ando čhib romano. Normalno, phenas amen kaj s 100 dialekturi. Gaja phendinava, maj anglal mangav te phenav vareso. Trubus te phenas amen kaj o romano čhib najpisimo. Majbut si vorbime, pe vorba. Sostar gramatika hajde ramoime, ni egzistirisarda andar amaro čhib. Maj angluno, so šaj phinav, but baro importo, but baro zuralo si te šaj džal pe pe romano čhib so ande Evropa najoficijalno. Odo si jekh problemi. Sostar? Mangav te phenav tumenge sar kaj džana sauren, ande Evropa si maškare 10 te 12 milionuri Roma. Naj amenge problemi kaj si distanca maškar amende ili kaj si amen anda aver them kaj sam kaj traisaras. O problemi kaj razumisava amen, hačaras amen pe amaro čhib. Maj baro problemi si so o romano čhib si o identiteto amaro le Romenge. Jekh zuralo importo punkto, kaj trubisarda ages ande Evropa 2020 te avel jekh oficijalno čhib, sostar amen sam maj baro, maj bari etnija, maj bare minoriteto so sam ande Evropa. Naj amen. Pe aver rigate so mangav te phenav tumenge, či kerda pe ni vareso te rodel pe ande amaro identiteto te avel parpale oficijalno, kaj amaro čhib si čače andar e Indija, kaj si sanskrito, kaj si so si či kerdinea le bare, baro rodimo andar tu. Mrno pušimon si, jerto mangav, izvinjava saurenge. So dikhas amen ando svako them Evropake, kaj si amare Roma, 2020. 2020. Pharo si amenge kaj si amen but profesori, si amen but zurare Roma, ande bare kultura, so či dikhas le amen, či dikhas le amen, so maj but dikhas amen bare poštovanje svakonekake, ali dikhas so naj amenge amare Roma. So šaj te ovel zuralo ande kultura te ande do čhib romano, čačo, mrno pral o Ibram Brahim phenda kaj amen si o Lovarsko. Mrno drago pral. Naj amen o Lovarsko, o Lovarsko 1971, gaja odlučisarda o Iru. O problemi si kaj te kerel pe baro zor, te arakhel pe amaro čačo čhib, so 90 procente si hinduso, arakhla pe anda amaro čhib romano 90 procenturi so si hindus andar e Indija. Haj 10 procenturi si amenge so amare Roma lija katar aver thema ando vreme, ko emigracija. O problemi si, trubus te das amen borba te pričisara vi palaj kada strategija integracija. So integracija but zuralo perada amenge o čhib romano. Sostar trubui te aves tuke integracija, amare čhave džan ande škole, normalno vor trubui te priči te vorbi duj čhiba. Jekh to romano, a te uči anda o gadžikano. Odo si jekh problemi zuralo. Kamel či kamel vo bistarel po romsko čhib. Odo si integracija. So znači gova, so amen aktivistori trubui te das maj but zor te avel amaro čhib oficijalno pindžardino ande škole. Odo si importo so amen 2020 pričisaras pala gava, ali ni ćerdam kandži. Poštovani, kultura si o identiteto. Identiteto si amaro čačimo ko sam amen, katar avas amen. Amen kaj avas andar e Indija kaj pindinava. Amen si baro zor, so naj sam aver katar gala europenuri. Naj sam lendar aver. Jekh. Sa amen pakiva ando jekh del. Najbitno da sam musulmano, da sam kristijano. Vi evropsko manuša si isto ando jekh del. Si amen kultura taj amaro čhib romano kaj čikardinea le kanč, jer to mangav izvinjava, ne? Si amen muzika, si amen amaro porto, amaro sumnakano identiteto, ali cira kardinea le oprala. Aj saorenge phena. Dikh akana, si amen amare manuša Roma, kaj či džanen romane, haj ramosarda e knjige. Ali ramosarda le ando gadžikano čhib. Mrno pušimo si, sostar gala knjige ni kardinea le ando romano čhib. I isto me ka odgovori tumen. Akava i tano but sostar ni finansiri pe, ni podrži pe države. Gava amaro, so si importo. Sostar e države, a e strategija pala e Roma, prevedi gava zakon. Te šaj svako tem, te šaj investiri ande kultura romani, haj gova znači zakon, svako tem, te šaj del kači maj baro pomoć, haj amaro romano čhib te avel ande škole. Amare romane medijatoruri te avel ande škole, haj najnuma vi istorija romani trubui te avel ande škole. Gova o problemi si, kaj si organizacije, kaj si financa, ali jer to izvinjava, naj mangav te phenav, me phenav čačo so si. Kodo kardinjavo napala o čačimo. Te šaj pokaži, haj te arakas, te pindžarel amen gava identiteto so si uniko, jedinco. Na, kova si o interesu pala e love. Pala e finance. Da. Dobro. Akana te si vareso pušimos, haj te phenel le, me ni dikhav komentari, ali numa samo šaj phinav. Trubui te del pe maj baro zor. Te del pe maj bare podrška. Amare Romenge, kaj si amen, kaj šaj, kaj si profesori kataro romanipe. Te šaj karel pe presija pe svako them. Te financiri pe, haj te del pe zakon, so romano čhib te avel oficijalno pindžardino ande škole, ande institucije, sostar ages jer to mangavi ande Rumunija. But skupo si te reises, te uči o romano čhib ando univerziteto, haj kote si o gadžo. O glavno, kaj vov odluči, ako me mangav te uči nemački, pardon, romski ili ne. I gova najlači. Keda siem večera te i romani čhib te legalizirinel pe, odnosno te, neli, te akceptirinel pe, te vakerava akana ko državne institucije, akava sine, znači, Danielakoro isto pučiba. Dobro, kozom šanse, šaj li nekoj te odgovorinel amenge, sar šaj prime, dali si amen uopšte mogućnost te, ajde te vakerav, te šaj te ovel priznajmi i romani čhib? Šaj te kerav me lafi, molim vas. Te aven sasto amari phen, te aven saste amari phen, taj sa akala phrala so si amenca, me samo bi phenava sa jekh informacija, kaj amen si amen 400 dijalektora romane, o Janardan Patanija katari Indija, amaro phral, istražisarda i buči, taj ov džanol tačno kaj si 400 dijalektora romane, kaj aven kataro Indija. A šun mi phen, gova si tačno pozitivno, taj sa si amenđe gova, amen si o problemo kaj mora standardizacija te ćera e romani čhibaki. Ako ni ćera e standardizacija romani čhibaki, onda amen našti te ovel amen as jekh dijalekto priznato. So si o problemo? O problemo si kataro dad taj katari dej. So ni mukhen e čhaven te sičon romani čhib khere. Amen, ako bešasa, ako ćeras trajo ande Germanija, vaj ande Srbija, vaj ande Rumunija, amen keras khere rumunijski lafi i vaj germansko lafi. E amare čhave, phenel, was hat gesagt, was hat gesagt, so phenda, so phenda romani karakter. O problemi si ke Roma. Ibrahim, akale problemestar isi isto amaro phral o profesori, u stvari učiteli o Husein Zekir nešto vakerel, pošto ov i tano svakodnevno čhavencar em predajnela. Okej, ka vaćarol, naj problemi, me ka mukav lese than amare phralese, pošto si ov sikavno ki škola, lese i majbut kontakt amare čhavenca, ali me ka ćera lafi katar institucije. Katar institucije ni ćerde praktično buči, i vi te ćerdo pe jekh bari strategija pa tar akala aktivistora so si kaj ćeren buči pe lingvistika, von te ćeren zuralo plano, te bičhaldo pe ki Evropa, pali edukacija te muklo pe ko Ministarstvo za edukaciju. Taj te uvedil pe ande škole, amari romani čhib te avol sar predmet, znači te avol obavezno ande škole, kaj te avol lenđi čhib, romani čhib. Jekh časo, jekh časo, ali te avol romani čhib. Kaj amare romani čhavore, taj vi studentora, kaj džan ando fakulteto, ando univerziteto, vi von te sičon amari lingvistika. Te džan ko filozofsko fakultet, te avol amen amare manuš so si profesori, te del nastava gothe. E goda si mungri strategija, te sa e phralenđe bi phenavasa, gaja strategija te prihvatin, te ćera la zaedno, te te bičhala ke Evropaki Unija, te Evropako parlamento te prihvatil pe, te te mukćel pe ke Ministerio za edukacija. Dži kova bi ćera. Ibrahim, ali mora te dikha, Ibrahim, mora te dikha prvo kote o problemi. Znači, o problemi akana, sar so vakergja i Daniela, dali o problemi ko, u stvari tu sar so vakergjan, dali o problemi o roditelja, so na mukena, so na dozvolili e čhavenge, na dena odluka ki čhib i romani te siklon, te kerel pe khere lafi romane, ili pa o problemi tano, pomajbut ke roditeljora. E roditeljora si gola kaj našen katar e Roma, na, amen naj sam Roma, amen sam gadže, amen džana samo gadžikane te ćera cvato. Ama džen te prezentinen e Romen. E gova si o problem. But aktivistora ni džanen romane, aj phenen me ni džanav romane, ali Rom sem. E pa amala, tu naj čo tano kate, tu našti te beše kate. Ajde dža tu ke khere. E gova si gova. Te šuna hari e sikavne, Husein Zekir, pošto svakodnevno, znači, konfrontirinela akale, te vakerava akale problemencar, ov najšukar statement šaj te del akalestar. Husein, so bi vakere tu? Tu šungjan akana o argumentija tari Daniel, odnosno taro Ibrahimi. Pa, ake me šungjum akava lafi keribe, but šukare bukja, me sijum but bahtalo, on ma ka vakera, ko akava momenti so šunava sa akala lafi keribe, kola tane šukare, šunaja, neli, informacije, kozom dijalekti isi amen, em sa odola bukja, ali isto i rajoni Daniela, em o rajo o Ibrahim, ale dži odova te vakeren deka amen mora te počnina taro, neli, o temeli, so vakerol pe e khereskoro, džanaja o temeli kova i najvažno, taro najtikne, taro okola o čhave kola tane ki škola, ko svako dive, ko teren so bi vakerola pe, neli, ki edukacija sa počnina o bukja. Me sretninava ma, znači, najrazlično problemenca, šaj te vakerav odredeno konkretna bukja kolenca arakha ma ki mi buti. Ki sredina me kote so kerava, avena romane čhave, kola tane tari jekh romani sredina, kote pretežno lengere roditelja nane len edukacija, na džanena o pravo džandipe tari edukacija so odova šaj te anol lengere čhavenge. Mada o interes taro čhave tano baro, isi isto ki mi škola čhave kola khere na kerena i romani čhib, ali ola ipak avena ko časija, em mangena te sikljoven i čhib. Husein, akana ka dža hari ki jekh kratko tema, man interesinela ma isto sar i tane o lila i romani čhib, pošto tu već predajnea ki romani čhib. Sar i tane primer, dali si dovoljno romani literatura, romane lila, kola so šaj primer te predajne bizo problemi e maksimenge? O najbaro problemi i literatura, džanena o manuša tari Makedonija, pošto me pučlum dosta puti bašo akava problemi, džanaja deka o ministerstvo, sar so vakergjum, znači, oficijalno lila tane dinde, samo so odola lila normalno valjani te avol dovoljno, pretpostavinava, tiraži, em te oven dostapno svakone romane čhaveske. Bez razlika ki koja škola tano, bez razlika ko kova than tano, segde kaj so isi akava predmeti, čhib em kultura e Romengi, te oven lenge dostapno učebnikija. Me ko odova pučibe, na bi šaj poviše te khuva, pošto isi manuša odgovorno, kola spreminena akala učebnikija, znači, recenzentija, manuša kola valjani te pečatinen, odnosno, te avol odredeno tiraži so bi vakerol. Inače, ka vakera, znači, em jekh baro pozdrav seljami dži amaro doktor Trajko Petrovski. O oficijalno učebnikija tane lestar. Me predavinava taro odola učebnikija. Pošto ministerstvo, znači, ki programa isi le odola učebnikija. Amen šaj te amen avera literaturaja, em svako literatura ki amari romani čhib me ka vakerav deka tani šukare amenge, me koristinava isto taro internet, bukja, sa i amenge korisno, em, me ko akava isto ka vakera, pošto šunava, amen kera jekh diskusija bašo dialektija. Kera, kozom amen, džana i čhib, savo dijalekti valjani te koristina le. Me onma ka vakerav deka amen, znači, ponekad, isi amen džana, kursija ki romani čhib, kola odredeno manuša, posetinaja len, ko jekh lafi, sar jekh, primer ka vakerav, šaj te vakerol pe, poviše lafenca. Amen, na valjani te dikha odova sar problemi, amen sarine, svako dive sikljova. Dobro, dobro. Husein, bi mangavine te šunav o Daniel, pošto amen isto dengem jekh, avdive jekh tema koja dengem, znači, erati koja kergjum e Danielea lafi, isto ov da nešto objasnina mange jekh šuži tema, amen džanaja deka ki Hrvatsko, ajde te vakerav tari Hrvatsko, znači, počingja 5. novembar, deklaririmo tano sar i romani čhib, ajde te vakerav akana, sar jekh, neli, sar jekh deklaririmi čhib, koja soj tani negde, ajde te vakerav akana ko celo sveto ili sar već i tani priznajmi. Daniel. Ov sasto, Sergil, me ka probinav sa te sumirinav taro sa akava so kergja pes lafi Daniela da o Kako Ibraimi da, ako šaj vakerava leske Kako Ibraim, pošto tano but pokromandar, isto mo kolega da o Huseini, a nadinava ma deka hem mo dat o Branko ponodori ka kera lafi. Prvo so mangava te odgovorinav tano ko prašanje, bašo dijalektija, pošto dikhava deka ko komentarija but džene pišinena. Generalno Daniela hem Kako Ibraim, isi upreder taro 200 paše dži ko 400, sar so vakergjan tu, dijalektija, numa za žal, ola nane dijalektija, ola tale podgrupe taro bare dijalektija, i romani čhib, isi la, spored to ISO standardija, isi la efta bare dijalektija, maškar so majbaro dijalekti, kote so kerena le paše 2 miliona Roma si o vlaško romano dijalekti, pa avela o balkansko romano dijalekto, karpatsko, sinto romano dijalekti, em panda javera, štar dijalekti. Mangava te vakerav deka ko adala efta dijalektija isi len but javera telune podgrupe, save so delinena pes ko potikne jazična varijacija ili govorija, em lengoro broj genela upreder taro 200 dži ko 400 podgrupe, ko sahno sumnal, kote so lafi i romani čhib kerena la, upreder taro 12 dži ko 15 milionja Roma. Iako, mora te vakerav deka, spored o UNESCO i romani čhib istemalkerela pes ili upotrebinela pes, ko nivo ki taro Roma, 60% taro vkupno broj. Taka da nasta o Roma so živinena ko sveto, ke džanena, hem kerena romane lafi. Jekh istorisko interesno podatok deka i romani čhib datirinela ki literatura, panda ko 1542 berš, koga jekh istražuvači Andrej Bordo arakhlja ko lila, i prvo romani rečenica savi so si hramomi ko 13 lafi. Znači, odotar počminela i romani čhib te razvinel pes hari po hari. Inaku oja, avela taro sanskrit, sar so vakergja i Daniela hem o Gušani, purano indijsko pismo, kote so mora te vakera panda jekh buti, deka svakoja čhib ko sveto tali prirodno čhib, hem tali menlivo kategorija. Znači, i čhib našti te ovel jekh hem edinstveno, so tek na vreme i čhib meninela pes. Dobinela but lafija, a sebepi so amen isi amen, sine amen but migracija ki amari istorija, amen sekde kaj so geljam, probingjam, hem mangljam ili na mangljam, pod pritisok sijam sine, leljam lafija taro mnozinsko naselenie kote so živinena sine o Roma. Primer keraja lafi, but manuša gele tari Indija, gele ko Iran, ko Irak, ko Egipet, ki Rusija, ki Grcija, em mora te vakera deka, na primer, tari Grcija isi amen lele negde paše 17 procentija tari amari čhib. Znači, taro lengiri čhib tale vmetnime ki amari romani čhib lafija, sar soj, na primer, kokalo, em panda but javera lafija, na primer, o gende, o broja. Taka da, odoja tali jekh kratko i, te vakerav, istorija. Sar razvinela pes i romani čhib? Me na složinava man deka i romani čhib nane standardizirimi. Znači, ko štarto lumjako kongresi kerdo taro IRU, ko adava vreme, kote so sine but istraživačija em profesorija, lingvistija, antropologija, angja pes i generalno standardizacija e romane čhibjake. Odova talo ko 1990 berš ki Varšava, ki Polska. Ki Makedonija kergja pes kodifikacija soj tali različno tari standardizacija. Soske? Sebepi so sigurno slučinela pes amenge sarinenge te dikha soske negde o lafi čhaj pišinela pes CHAJ, a soske, te vakerav, negde pišinela pe CHA hem Y. Odoja tali razlika maškar ki kodifikacija. Numa i standardizacija vakerela deka baši džuvli ili baši amari kerka, čhaj, vakerela pes čhaj. A sar pišinela pes, o države generalno kerge peske kodifikacija. Ki Makedonija kergja pes i kodifikacija ko 1992 berš, kote so pobuteder taro istražuvačija, lingvistija, antropologija, soglasinge pes ki adaja generalno kodifikacija. Ponodori, so slučinela pes, 1995 berš, akana vakerava ki Makedonija. U stvari, pred te džav ko 1995 berš, ka irana man 25 berš napalal, kote so ko 1980 berš ikljola i prvo romani gramatika ko sahno sumnal, kote so kerela o profesori Šaip Jusuf, ko barabar buti keribe e profesoreja Krume Kepevski. I romani gramatika ki Makedonija, šaj slobodno te vakerav deka tali i osnova generalno baši i romani čhib ko celo sveto. Soske pali late iklile but gramatike, but rečnikija, mora te vakera deka ko 1998 berš iklilo prvo romano-makedonsko, gadžikano ili makedonsko-romano rečniko, telo ko rakopis taro Trajko Petrovski, hem ponodori i romani čhib bajrovela. Ko 1995 berš, akava nadinava deka o profesorija, o nastavnikija tari Makedonija džanena, sine kerdo jekh kursi, gandinava kaj isi telo ARKADIP taro Soros, kursi baši romani čhib, hem kote so dena pe sine diplome bašo romane nastavnikija. Hem ko 1996 hem eftato berš, počmingja i romani čhib te učinel pes sar fakultativno predmeti ki Makedonija. Odova značinela deka togaš počmingja i romani čhib te učinel pes sar fakultativno predmeti. But berša palo 1998 berš, gandinava kaj ko 2005 ili šovto berš, i romani čhib uštela jekh stepen upreder ko istamalkeribe ko institucije, taro fakultativno ovela izborno predmeti, odoleja so dela pes možnost sa e učenikonge te izbirinen jekh taro predmetija, save soj tale pokraj veronauka, pokraj javera predmetija te birinen hem predmeti sar romski jazik. So slučinela pes ki Makedonija, generalno, me šaj slobodno te vakerav deka osven ko Skopје, ko Куманово, delo ko Тетово, šaj te vakerav deka ko disave tikne gradija tari istočna Makedonija, istemalkerela pes i romani čhib. Ko sa okola romane gradija na koristinela pes i romani čhib. Odova nane problemi Roma so na kerena romane lafi. Tuku problemi tano koga o Roma na ka mangen te sikljoven lengere čhave ko škole romane te sikljoven. Primer, sigate angleder pandž-šov berš, dandinava kaj eftada berš, sine dendo šajdipe e romane siklenge, e romane učenikonge, ki Bitola dandinava, jako Prilep, ili ko Kočani, sine len dendo možnost te učinen romane, učenikija, no lengere roditelija, pa nekoj te vakerava, malen man točno ko savo gradi, ama isi man informacija, ako mangena ka objavinav la hem javno da, lengere roditelija na dozvolingje lengere čhave te učinen romane lafi, romane te sikljoven ki škola. E, odova tano problemi. But džene vakerena deka o identiteti tano analogno e romane čhibjaja. Deka mora te ove Rom, za da bi te ove Rom em te identifikune tut e etničko zaednicaja Rom, deka tu mora te kere romane lafi. Na značinela deka ako tu kergjan lafi romane, sian po avtomatizam Rom. Soske šaj hem o Makedonco, hem o Amerikanco da te džanel romane te kerel lafi, ama nane Rom. Tuku but tano bitno o čuvstvo bašo identiteti, ki akaja nasoka bašo odova so odredinela manuš te ovel Rom ili na Rom. Ama, me sar antropologo vakerava, dokolku o Roma da save so na džanena te keren romane lafi, hem ponodori na mangena te sikljoven te keren lafi, togaš isi amen problemi e čuvstvoja bašo identiteti. Pravena pes prašanja, soske na mangea te sikljove romane, sian Rom, na sian Rom, soske na mangea te čuvstvine tut sar Rom, dali mislinea deka diskriminacija ka ovel ako kergjan tu romane lafi, dali javera dikhena tut javere jakhencar, em pravena pes but javera prašanja. Sebepi akala bukja, ko 2007-to ja, na, 2008-to ja 9-to berš, ki Makedonija pravela pes šajdipe ko učo sikljovibe, ko fakulteti, te studirinel pes i romani čhib, teli kategorija C. Profesori lake sine, o profesori Ljatif Mefaileskoro Demir. Znači, ma te hovava amen deka ki Makedonija sine phravdi katedra. Na. Tuku ko ramke taro filološko fakulteti sine phravdo možnost o studentija Roma thaj na Roma te učinen o predmeti pod C kategorija, romani čhib thaj kultura. Soj tano različno, sar soj tano vospostavimo akana i romani čhib ki Hrvatska. Znači, sebepi so na sine but baro interes niti taro romane studentija, niti taro na romane studentija, sebepi so but hari bodija sine legarela adava izborno predmeti, Jašinalipaske phanlilo o šajdipe te učinel pes, em akana o profesori o Ljatif Mefaileskoro Demir, predajnela ko Hrvatsko filološko fakulteti, kote so, neli, i romani čhib učinela pes ko ramke tari katedra baši indiska čhibja. So slučinela pes 2008, hari ka lav tumendar vreme, za da te šaj te haljova amen me. Da, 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 ana, naj problemi. Fino objasninea, znači, baš, valjani amenge sa ponešto. 2008, 2009, slučinela pes jekh but baro problemi, kote so poviše taro 250 naučnikja kedena pes ki Hrvatska ko Zagreb, telo pokrovitelstvo tari biradžakiri organizacija Kali Sara, 2008 ikljola o prvo romano hrvatsko rečniko, telo rakopis taro Veljko Katazi, hem 2009 godina kerela pes baro simpozium, kote so anela pes i deklaracija, te bičharel pes dži ko UNESCO, za da bi te šaj te zaštitinel pes i romani čhib. Iako prethodno, ko 1971. berš koga sine, neli, hem oficijalno prvo romano kongres, već o Obedineti nacii priznajnela i romani čhib sar oficijalno čhib. Znači, o UNESCO sar telo taro Obedineti nacii, savo so isi le zadača te kerel prezervacija em, te neguinel i kultura, o čhibja taro sveto, vakerela deka i romani čhib tali ko nivo te merel. Hem sebepi odova o 5-ti noemvri proglasimo talo dive e romane čhibjake ko sasto sumnal. Soske i romani čhib tali but važno te ikera amen. Soske ako ko posledno vreme i komercijalizacija i bari ekonomsko moć, savi so anela la i industrijalizacija, o internet sektori i amerikanizacija, često gubinela pes o odlike e romane identiteske. Iako mora te vakerav deka soglasno migracije, o identiteti o romano talo kerdo sar te ovel pire subgrupe, odnosno na o Roma, save so slavinena o Herdelezi ko Balkani, hem o Roma ki Španija na slavinena. Znači, keraja lafi ki isto forma. Na o Roma save so slavinena i Vasilica, hem slavinena la ki Mađarska. Taka da, sekoj isi le, te vakerav, ko odredeno regioni, leskere kulturološka, identitetska osobenostija, save so ov lencar identifikunela pe, vakerela deka talo Rom. Sebepi odova, ako sijam generalno različita, iako sarine ikerela amen adava o identiteti deka amen sijam Roma, i čhib ako muli, togaš avela pes dži ki but bari opasnost deka ka merel hem o romano identiteti da. Togaš ka puča amen soj talo romano identiteti. Soske džanena, ko sveto jekh antropologo vakerela deka jekhen identiteti, za da bi te opstojnela adava romano identiteti, mora te ovel le prvo leskiri zaednička istorija, te verujnena o manuša ki adaja zaednička istorija, vakerela mora te ovel le čhib, hem mora te ovel le disave kulturološka osobenostija, save so ka oven različna taro javera manuša. Ako amen hari po hari, fakti talo adava deka o kulturno osobenostija našavaja len. Fakti talo deka isi but bare prašanja baši amari istorija, kotar amen potekninaja. Hem, ako našavaja i romani čhib, togaš me, verujnen man, vakerava deka bašo 30 dži ko 50 berša isi but baro šajdipe te našavgjol i romani zaednica voopšto. Hem te identifikujna amen javerenca. Te oven saste, Daniel, ov sasto, but šukar objasningjan, keda siem akana ki romani čhib, deka merela i romani čhib, neli? So vakerea tu, Branko Petrovski? Isi tu isto adava se deka pohari merela i romani čhib? Hem adalea da e čhibaja paralelno deka merela i o romano identiteti? Dikhindor, keda taro mlo phral o Gušani, tari Daniela, Irina, latar, taro Husein, zar taro Danieli, jekh tikni analiza te vakerav deka, našti te vakerav deka sijum razočarimo, ama sepak, sekogaš sijum sine optimisti i mora bašo sa o problemija te arakhe pe rešenija. A asavko manuš sijum so sekogaš dikhava adava soj tano nevozmožno ili nemoguće, me te kerav le te ovel tano vozmožno, a sa šaj te kerel pe, samo ako manuš mangela. Isi amen jekh but baro problemi, kola so amen valjani te la te rešina le, adava sekogaš amen vakeraja deka o gadžo unakazingjan, i država na mangela amen, bez razlika bilo kote te pija, kote te beša, uvek vakeraja i politika, i sar vakeraja deka sa javer tano krivo, samo pojedinci Roma, nikoj nae krivo. Znači, sa amen sijam ko pravo. So mangava akaleja te vakerav. Sar prvo hem prvo, o ključno problemi avela amendar, na avela avrijaldan nikotar. Soske? Soske amen dikhaja so puti, sar te vakerav, taro javera interesija, taro lično interesija, kote so arakhjovaja, amen, nekako nane amen sar te phene disej motivacija, baši egzistencija ili nešto javer, odma astaraja amen kote so dikhaja bilo na koj način te asimilirina amen, hem but polesno te la te keraja buti, demek te ova, te adaptirina amen ko bilo koj thaneste te ova. So mangava te vakerav adaleja. But i tano bitno tele te kere ti čhib, but i tele te deakiri čhib anda koja sijam bijamo. Amen isi amen but barvali čhib, te la te neguina la, te la te kera la, e ma te la dža taro sa adava. Dikhindo ko bare bešiba e amalencar, so živinena i avrijal ki dijaspora, pa ili akata, sar so phengja ili o Daniele, but složinava da, dikhava deka ki adaja asimilacija so na manga uopšte te kera lafi baši adaja asimilacija, ama mora te vakera, disave berša šaj te gubinel pe i romani čhib, i romani kultura, i romani tradicija, o romano običaja, sa. Soske? Soske nane amen nisave institucije. Amen na keraja buti institucionalno. Sar so phengja o Husein, sar jekh sikavno, jekhe lilea, našti tele te kere ništo. Valjani amenge romani pečatnica. Valjani amenge te irana amen but popala, sar te džana angle, džaja ko nevo milenium, zamislin andre, 21-to veko, amen panda, šaj te vakera, ke te pučav bilo kole Rome, opet dajkiri čhibejatar ladžala, a vakerava ladžala, soske na džanela pe dajkiri azbuka, na džanela pe i romani azbuka na džanela. Bez razlika bilo kova roditeli. So rodea tu taro čhavo koga o dad na džanela i azbuka, a kamoli pa o čhavo. O dujto, ni jekh romano, so i dijaspora, ladžala tari romani kultura. Me ka izvinava prvo e Romenge, so ka šunen, so ka dikhen, ali ka vakerava realno, soske me sijum but baro analitičari, em realisti, em kritičari, soske mora te da jekh kritika darica. Soske vakerava akava. Koga džava ki Italija, koga džava ki Germanija, phirava ko sveto. Em koga avena te dikha, uvek vakerena ma ker romane lafi. Soske, da dikhena pumaro interes, ki kerena buti, džana te vrabotinen pe, te keren pe, em sar te phene, ladžana. Koga jekh nacija ladžala tari pe dajkiri čhib, koga jekh nacija ladžala taro po bajrako, koga jekh nacija ladžala pe kulturatar, koja so dozvolinela ko but sigo akana te našavel pli kultura, pli tradicija, pli običaj, na dela la vrednost. Pa me pučava ma kase siem avdive, kase kerea lafi, muabeti. O Danieli jekh sar etnologo romano, jekh sar jekh sikavno, o Husein Zak, isto agjaar Irina, o Gušani ki politika tane, kerena but šukare buti ko sa adava. Ama, dži koga amen ka kera buti pre tenge, te kera tari Evropa te la bare love, a koga već ko konferencije, koga džaja te kera, keraja javer čhib lafi, a na keraja amare dajkiri čhib lafi. Vakeraja isi amen studentija Roma. Zamislin so slučinela pe mange ko trin štar berš akala posledno, kerava lafi ko Roma ki Makedonija. Zamislin, khuvaja ko sobranie, ki bešava studentenca. Dozvolingjam jekh Albanco Rom te khuvel me šamarka, ki političari koga bešela ki za 8 april te kerel gadžikane lafi, o studentija kerena gadžikane lafi, i zamislin, ko ikljova vakerava, kasa me bešava, dali bešava gadžencar, a Svetski den na Romi, tano 8 april. A kerea gadžikane lafi. I dozvolinea nekoj te vakerel amenge, tumaro dive a kerena gadžikane lafi. Džava ko konferencije, kerea javer internacionalne lafi, na kerea romane lafi, muabeti. Zamislin, kobor romane čhave avena taro stranstvo. O pravo tane. Avena bešena duj dive, našena, ladžana tari civilizacija e Romengiri. Ladžala tari pi civilizacija. Kerela lafi germanski, kerela lafi italijanski. I zamislin soske adava, a bešela kate, avela taro stranstvo. Znači, amen, da bi te rešina akava problemi, mora te beša, te kerel pe koordinativno telo. Sekogaš mora te bešel pe politikake. Dosta više politika, koga vakerea političarenge, liderenge, ajde kera nešto akava, sekogaš ola vakerena, akava amenge ki programa, isi amen ki programa, nakhena štar berš, džala pese sa adava i ki krajka, amen sar intelektualcija, sar manuša akademsko gragjanja, sar manuša kompetentna so kerea buti bašo sa adava, ačhovaja, phujrovaja, i ki krajka ka ovel momenti, zamislin, nijekh kulturakiri institucija nane amen i nane ni te ovel amen, ako na kidinja amen, amen te borina amen bašo adava prašanje te kera le. I romani čhib neginela pe, ako isi tut institucije, ako isi tut kulturno-umetničko društvija, ako isi tut, te vakerav, centrija, ako isi tut direkcija romane kulturakiri, ako čak što više rodaja, kana već kerava buti bašo sa adava, te kera nacionalna institucija, ustanova, te ovel centar za romska kultura, kancelarija te ovel amen. Sar akate, ama agjaar te ovel amen avrijal. So ljazimi, romane etnikija. Me na dikhava nigde sporno, so vakerea amen nane standardizacija e romane čhibjakere. Nane amen država. Pa amen da isi amen država, svako jekh država kote so amen dživdinaja, sar opština, pa i da akate tani država. Ama soske akate na keraja em na neguinaja amari čhib. Zamisli, džala amare čhave studentija, srednjoškolcija, džana ko avtobusija, gadžikane kerena lafi, muabeti. Na što ti liči? So ličinela tu sa adava? Mangaja teatro, mangaja nešto, ma de ma akava te kerav, našti me te izgovorinav le romane, mangava te kerav gadžikane. Sar amen ka kera, ka završina adisi buti. Znači, prvo mora, mangljam, na mangljam, mora te kera institucija koja so čače, čačutne ka kerel pe buti te kera obuka, te šaj te la te kera učitelja, terne, ko pedagoško, ki pedagogija, znači te džan ko pedagoško fakulteti, ama te završinen le, a paralelno te šaj te keren pe učitelja Roma, so pobuter, hem te šaj te distribuirinen ili avrijal da. Te šaj te oven tane Branko, but šukar, but šukar, kava ko adava, znači, save mogućnosti isi amen sar trebalo te promenina, ama dikh, o Huseini preska vakergja nešto so man akana akate hari povezinava, zamislin akana e čhave nane doboka lila. Znači, romane lila, pa kaj tane akala učebnike, kaj akala lila, kaj akava materijali, sar šaj te sikava amare čhaven keda nane amen, znači, o materijalja sar so valjani, akale maksimenge te nudina i romani čhib te negujina. Samo za tvoja informacija me dikhutnenge. Me sar direktori ki izdavačka kuća, isi amen ko kher, znači, izdavačko, amen isi amen disave publikacije. Počmingjum te kera prvo romano, te phena spisania agjaar, lil, kote so ednostavno amalipe vikinela pe sine, i zamisli, ko škole džava te nudinav le sine, bi parengoro te dav ole, znači, olenge, finansirimo taro Министерство за култура, kergjam skoro ofto broja dži akana, više na keraja asavke lila. Zamisli, lela o čhavo o lil, samo so ka lel le, dali ka andre disave interesno teme, frdela le. Na sijam manuša te la te čitina jekh lil. Džanea so amenge tano jekh baro problemi. So amen o Roma na sijam zainteresirime te čitina. Podiseren zekir, sar prvo, ko izdavačko kher, amen ikalgjam lesri poezija, Nebi Javin. Zamislin, ko škole tane. Ajde puča amen kobor džene čitingje lesoro lil. Ake amen kergjam akana neve poetija, dži akana poetija na sine pisatelja. But šukar, angjan ko jekh punkti, andan ko jekh punkti, angjan ko jekh punkti, Branko, me mislinava deka iskreno trebalo te ova maškar amende, me dikhava isi amen dosta pozitivna, normalno i negativna, da, ali pučava okolen negativno so akana kritike dena hem komentara pišinena, ali iskreno te bešel sekoj jekh te razmislinel pe kozom lila hem kozom i tane spremna amare Roma te integririnen pe hem ko keraja lafi, znači, neli, te učinen, te sikljon, o lila te čitinen, i literatura te neguinen. Amen ki Šutka, me na pamtinava koga ine amen amen teatro. Koga isi amen nisavo, te vakerava akana, literatura te ol te čitinel, pa nisi biblioteka, asavko nešto, me na setinava ma ki Šutka te ovel. E, dobro, sar šaj te roda onda integracija, koga kerela pe lafi tari romani čhib, te neguinel pe romani čhib, koga ništo na keraja akaleske. Sevgjul, samo izvini, Gušan, samo jekh samo te vakerav. Sevgjul, živinaja ko 21-to veko. Zamislin, sarine džana angle, amen više ačhiljam palal so već ka dehidririna, hem ka gubina amen. Jekh gav, vakeri pe, jekh selo, znači jekh gav. Ako nane tu kulturno-umetničko društvo, ako nane tu jekh kancelarija za neguvanje na folklor, tradicija, običaj, narodo na postojinela, znači, nane. I o kulturno-umetnička društvija, kulturno-umetničko centar ili te vakera folklor ili teatar, ako nane tu jekh kancelarija asavki, tu na sijan ni narodo. I amen koga nane amen nešto asavko, zamislin, pa sar amen ka neguina amari dakiri čhib. Sar amen ka neguina amaro. Akana kava, ali krivica dava, akana me apelirinava akate, na ka zamerinen mange, me poštovanje isi ma sekaske, kriva amare literatura, manuša so pišinena o literatura. Prvo, soske? Jekh lil nane, te ikal nikoj na bešela, te pišinela jekh autobiografija pri. Dikh, tajsa te ikljova da ko nisave amare, te vakerav, neli, ake akana o Daniel primer isi le, neli, ispitija. I te bešela akana te perel leske ko ispit nisavo romano aktivisti so sine ki literatura ili so me džanava so. Ake prosto primer te la nisave, dali o kako Šaipi ka ovel ili nekoj, nane veze. Koja literatura, koja autobiografija, kote ka šaj, ki savi biblioteka šaj amen te sikljova akana akalestar, hem amare ispitija te šaj te uspejna le. Daniel. Šunaja te, Daniel. O, kako Ibraimi te šaj. A, kako Ibraimi, okej. Ibraim. Na isarav tuće, na isarav tuće, Daniel, me manglema samo te phenav katare pustika, katare knjige, znači, romane, amen sas amen but bare manuša, so ćerde pire pustika, kova sas o rahmetlija o Jusuf Šaip, o Rajko Đurisi, i panda džuvdo, so kerda isto bukvari romano e čhavenge ke škole. Onda si amen o Krujezio, kaj si isto kaj pisol knjige, pustika romane, si amen o phrala Agim Saiti, si amen o Ali Krasnići, si amen, me sem jekh isto kaj hramosadem duj knjige, trin, pustika romane. Aj kova si o problemo, kaj ni ćeras amen, kaj so phendan tu, amaro knjižnica, sar te phenav, amari biblioteka i romani, kaj te avol, kaj te čhon pe amare pustika romane, so ka avol te harađive, amaro phral kava o magistro, o Daniel, o čhavo, te hara ka avol le ka ispit, te džanol ko si o Jusuf Šaip, te džanol ko si o Gušani, te džanol ko si vareko ndari biografija romani. Ako amen ni ćera ko dova. Izvini, Ibrahim, o Dizoran Zekić, o Marcel Kurtijade, diče, phralalen, dičen, samo te phenav. Ma te vaćara kaj si amaro manuš kava, o Marcel Kurtijade naj Rom, ali vaćarol deštar čhiba. Diso phena, si lingvisti. Vi lestar avile but romane pustika, ali naj koristime. Ma te bisaravi godova. Ali, Ibrahim, amen, o kako Dizorani Zekir, ko me pozdravinava le, respektirinava le, pozdrav mandar da selam keravi la isto le da. Pišinela mange, Sevgjul, tu tikno sian sine, amen sine amen nekada teatrija li ili već, me adava na pendžarava, a na šungjum ni me dadestar, ni mo dada na gelo ki biblioteka, ni ko teatar na sine, znači pretpostavinava deka mo dada na doživingja adava, na samo mo dad, ni mo papo da na gelo, znači pretpostavinava deka mo papo da, ako već o kako Dizorani džanela sa nešto, okej. Izvinisar manđe, ake si amen vi but džene so javisajle, jer ti sar manđe, Branko, samo jek sekundi. Pa čilo, pa samo jek sekundi. Samo jek sekundi te phenav, si amen vi but pea so pison isto pustika, si amari phen ki Amerika so bešol, Mana Memaj, ta si amen i phen i katari Bosna, so bešola ki Germanija, i Sedina, ta si amen but, but, but još džuvlja so ćeren amari pustika romane. Da. E godolestar. Da. Amen lenđe mora te ćera, te muka lenđe drom, sar, katari kultura, katari pustikari kultura te keras, taj te keras katari lingvistika. E godova si o modelo, sar te avol te hara o magistro, šaj ka ćerel o doktorijati pe gova plan. Pe gova plan. Ako šaj, o Daniel pana te vakerel, pa posle te šuna hari Daniela, pošto i Daniela da mangela nešto te vakerel isto ki akaja tema. Generalno, iako isi man pendžaribe bašo sar bešela pe i literatura ko evropsko nivo, me mangava te ko sledna minute te fokusirina man baši i situacija ki Makedonija, znači, ki Makedonija, taro 1940-to berš, 40-ta berša, počmingja neformalno te funkcionirinol jekh kulturno društvo, anavkerdo sar Phralipe. Agjaar. But berša napala, palo adala berša, znači negde ko 1950-ta berša, otprilika, počmingja hem oficijalno te funkcionirinol formalno kulturno-umetničko društvo Phralipe, kote so neguinela sine o romano folklor, i romani tradicija, hem i romani gili ko celo sveto. O kulturno-umetničko društvo Phralipe počmingja te predstavinel na samo e Romen tari Makedonija, tuku generalno počmingja te predstavinel e Makedonija ko svetska festivali. Znači, adava sine jekh but baro uspeh. Hem o kulturno-umetničko društvo Phralipe funkcionirala sine dži ko 1994-to, 5-to, 6-to berš, kote so sine edinstveno kulturno svartilište bašo Roma. Znači, o popurane generacije poviše džanena mandar, ama me samo mangava te... Daniel, soske prekinisalo kulturno-umetničko društvo Phralipe? Ka avav dži ko odova, ka avav dži ko odova, odova mangava te anav. Ko adava periodi funkcionirala sine prvo sar neformalna grupa, a posle em formalna grupa, o romano teatar, svetsko romano teatar Phralipe. kote so leskoro režiseri, mo snovači talo o kultno romano režiseri, o Rahim Burhan, a leste gluminge but, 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 but perfektna glumcija, sar soj talo jekh lendar hem o Nedžo Osman, savo so pišingja preske jekh but šukar komentari. Pokraj adava delo, ko Kulturno-umetničko društvo Pralipe hem o Teatar Pralipe funkcionirala sine jekh literaturno klubi, taro naj, te vakerav, ko adava periodi manuša eminentna, save so bavinena pe sine literaturaja. Jekh lendar sine o Disoran Zekir, jekh lendar sine o Ramče Mustafa, o Aziz Selim, o kako Sulejmani, em isto agjaar mora te vakerav deka jekh lendar sine hem o Iljas Šaban. Manuš savo so mukhlja but dlaboko pečatok ki romani literatura, na samo ki Makedonija, hem ko sveto. Bašo sa akala anava pendžarena o popurane, Sevgjul, na džanava deka o Ibrahim Džemelj, da, da. Buti džanava e Ibrahim Džemelj. Ola kontinuirano akala manuša ikalena lila. Samo te završinav, Sevgjul. Da, da, da. Izvini. But džene vakerena deka nane amen. Na, isi amen. Isi amen but bari literatura. Znači, amen sar združenie sigate ikalgjam amen romani antologija e romane poezijake, a o Disoran Zekir ikalgja dži akana upreder taro pandž lila. O Ramče Mustafa isto agjaar, o Ibrahim Džemelj isto agjaar. Lengere lila tale dostapna. O problemi nane dali isi amen literatura. O problemi talo dali amen, i akanutni generacija, koristinaja la, hem dujto problemi talo kozom amen, ako na čitinaja, kozom amen vložinaja ko amare idna generacije ola te čitinen, pošto aj amen soočinaja amen problemea. Na džanaja te čitina literaturno. Na džanaja te koristina i literaturno romanisti, pošto generalno i poezija tali ki literaturno. A kaj primeninela pe i literatura, Daniel? Kaj primeninela pe i literatura? Kratki. Amen generalno daja potik amare idno generacijenge te učinen i romani čhib. Literaturno romani čhib, za žal, mora te vakerav za žal, osven ko škole, sar so vakergjam, koj so učinena, koristinena la hem o medije, o poetija, em ko posledno vreme, šaj te vakerav deka, na ko posledno vreme, tuku koristinena la hem okola mediumija, kulturna mediumija. Sar soj tale teatar, folklor, literaturno tvorbe, em agjaar. A inaku ki sekojdnevna upotreba i romani čhib koristinela pe so kaja govorno forma savi so amen pendžaraja. Soske prepelo o kulturno društvo Pralipe. Ake o kako Dizorani isto te pučela tu, ili pučela isto boksersko klubi da, o Pralipe, o kino. Si boksersko klubi. Sa so propasti. Kino 26 juli, em amen fudbalsko klubi Napredok. Napredok. Znači, sa akava funkcionirala sine dži ko, te vakerav, ko ramke tari Jugoslavija. Koga počmingja i Makedonija te odelinel pe tari Jugoslavija, koga počmingja o pluralizam, o poveke partiski sistem amende ki Makedonija, nesar počminge te odelinen pe sa o bukja. Primer, o teatar Pralipe izumringja sebepi so o akterija, odnosno celo teatar, gelo te živinel ki Germanija. So tek na vreme sekoj dikhlja piro životo taro akterija, hem agjaar te vakerav deka izumringja o teatar Pralipe. O kulturno-umetničko društvo Pralipe izumringja sebepi so na arakhlja pe leske institucionalizacija, traja lafi, na arakhlja pe leske finansisko sredstva tari država, za da te prodolžinel kontinuirano pe bukjaja. O kino 26 juli izumringja pošto ov sine privatno, odnosno ov sine isto agjaar. Na, o kino 26 juli sine državno kino, pod Kino Kultura, no sebepi so na sine dovoljno finansije, izumringja, em so tek na vreme o kino 26 juli da. Dobro, amen keraja akana pretežno tari Šutka lafi. O kulturno društvo Napredok. Daniel, tari Šutka keraja lafi. Ja, me vakerava bašo. Oja, ama dikh akana, i o Roma nane samo ki Šutka, neli? Nane samo ko Skopje. So ola kale Romencar kola so me džanava deka ki Bugarija, primer, deka na kerela o Roma, na kerena sine lafi romane, pošto sine lenge zabranimo taro državna institucija, tari država, neli, promeninde o anava, kerda asavki jekh reforma o Bugajra, so na smenena ine, zabranimo ine lenge romane te keren lafija, baši nisave, te vakerav, lengere, so me džanava, štatistike. I don deneska ačhilo lenge adava sar nekako ugradimo lende odova. Znači, darana te keren romane lafi avrijal. Ola, ako kerena romane lafi, kerena maškar peste. Pa dali akana isto, te vakerav, isto arakhlja, isto manušen kola soj tane avrijal taro Skopje, Strumica, Tito Veles, Štip? Šaj me te vaćarav, Romale, me mangle mandar, mesaži ćardem, svako jekh. Ajde, Daniela, Daniela. Kada prednose Danielake. Okej. Akana mothova vi mange, ašunden svako jekh tumendar, aven sasti taj bahtale sauren. Šukar penden, čačimasa penden svako jekh tumendar. Na isarav ko amaro pralo Daniel, but šukar andi detali, kerda lafi pala amaro čhib, baš šukar pala, baš pala gala tema. But si interesantno, but si importo te džanas. Haj vi amare pralendar, vi amaro o Branko Petrovski, so me džanav le, so akana kana phenas amen ande Makedonija kultura, phenas Branko Petrovski, na? So pindžardinea li dži akana. Mangav te phenav baro, baro respekt, poštovanje Makedonijake, voj si o dujto, katar e Rusija, šaj phenas pala i kultura ašundini, haj vi maj but, baro, te avel lake lokoro phuv, Esma Redžepova, so voj isto si bare zvezda ande sveto pala amari kultura so pindžarda amaro, džarda pe lako te ašundol ande sa e lumea, amari kultura romani. Vi o teatro, sas ando jekh drom audicija, bare, bare spektakoluri, bare teatruri so kerela ande Makedonija, me sema ande Makedonija, avel sasti taj bahtale sa amare Roma andar e Šutka, vi andar e Topana, Romale, sostar dikhlem i Topana. Ali mangav te phenav tumenge vareso alava, pe kadi vorba so phinda amaro pral, aj vi maj but kate ande komenturi dikhav, kaj phinda kaj normalno roditeluri si došale kaj ni sikavel pe amare čhave o romano čhib. Pe aver rigate amaro pralo Branko phenel šukar, kaj čhauren, aj me džanav kaj čhauren but andar e Makedonija, but si sikade, but džan ande škole, vi džan anda aver tema, so studirina ande fakulteto. Kadea si, so džanas amen vi ande Makedonija, si gala fond, so čiti kataro Soroš, kaj investirin pala amare čhave, te džan te aven intelektualco. Ama, dikhen tumen so si kate. O problemi si, so me arakhav. Naj amare roditeluri problemo. Sar phenda amaro pral, cera kate, ande Balgarija dikhen tumen. Zabrana te pričin, gaja ačhile. 91. me sam ande Bulgarija. Amare Roma ni dena le ni te likel pe ulice u 7 sati o pašarača. Aver rigate, spomenisara Španija. Španija o Franko, o režimo kataro Franko, kaj šaj phenas kosla, bršisarda totale o romano čhib so amare pral andar e Španija rodel te šaj sikol o čhib. Pe aver rigate, phenas amen, eks Jugoslavija, ni phenas Makedonija. Eks Jugoslavija te aven sasti taj bahtale. Aj vi gala aver Vest Evropake tema, phenas amen pala o lagero komunisto. Kaj či dela amen te das amen te pričisara amen romane. Haj kodo si jekh invaliditeto amende, andar kadea zabrane so sasa pe amende. Reslam ages anda aver, phenas demokracija. Phenas rodas amen amaro čačimo. Či arakhlam kanč romane. Problemo si o rezultati, pala i strategija, vi integracija, akana vi inkluzija le Romen. Ni lel pe seama pe amare kultura. Ni lel pe seama kaj našti saoren te avas pe kadea inkluzija, si maškar amen baro intelektualcuri Roma. So mangel aver te kerel, mangen peski te sikaven. Haj ko doni del pe. Akana mangav aver samo numa te phena. Džanas e problemuri, našti bangaras amen roditeluri. Sostar vi roditeluri, phenav tumen čače. Si oficijalno kači Roma si ande Evropa? Naj. Amen vorbisaras 10, 18 milionuri, ali naj oficijalno kači. Sostar? But Roma daral katar o rasismo, katar e diskriminacija. Te šaj mothovel kaj si Rom. Haj vreme ko vreme, vovči maj del te vorbi, haj te džanel o romanipe. Čhivov, čhi lengi čhaore. Kodo si jekh rezultato so kerdam amen pala amare Roma. Dži akanake ande zadnjo 30 berš. Ni kerdam kanč Roma. Našti bangaras amen amare manuša. Kana me sam reprezentanto le Romenge. Daniela, adaleske mangaja te promenina, znači, adava so sine 20, 30 berš, ko samo početak, znači, već najavingjem deka amari tema ka ovel poviše orientirimo hem fokusirimi i romani čhib, kozom vredno, znači, amenge i romani čhib, hem kozom i tani paše e romani identitea. Akalestar kergjem sarine lafi, bi mangav sine te šunav hari Ibraime, ako šaj, ako dozvolinea, soske ov da isto mangela nešto akale temate te vakerel. Ibraim. Mangav te phenav samo katar, kaj te phanda o kaja diskusija, katar i romani čhib, se dikhav kaj si gata e amari emisija avol posigo, o vreme džal, taj mangav te phanda i decizija, amen mora te ćera jekh struktura nevi, pale Evropa, mora te avol amen rešenje. Se amen džana o problemo so si, ali vi trubul amen te avol amen vi odgovor po problemo. Te ćera jekh nevi struktura. Me nadinava ma deka akale, isto akale vremeste, znači, mangav te koristina o vreme te kerav jekh pozdrav baro ko amaro hem tumaro, znači, mo amal hem tumaro amal, o Trajko Petrovski, kova so selamin kerava le, ali nadinava ma deka ov da ka avel nekogaš akate ki amari programa. Akana mangava sa lestar te ćerava svato katar o Trajko, sar te phenav, kaj si amen i doktori, amaro phral o Trajko, si amen o phral o Branko, si amen o Daniel, si amen but aver lingvistora, kaj ćeren katari bući, katari čhib romani, so ćeren literature romane, kaj te čhida len pe jekh than. Taj von te ćeren piri bući, te den amen decizije, te den amen te bičhalas pe Evropa ko konsilo, taj pe Evropa ki komisija, te motha lenđe amari dukh, taj so si amen, amen manuša kaj te keren adekvatno pali amari romani čhib, taj pali romani kultura. Kultura. Dikhas kaj si amen bari dukh, akava si bari dukh, phralalen, kaj te mothas vi kalenđe so ćeren trajo pi Evropa. A na te avel o vramo kana sasa o grof Drakula ande Romanija, kana phendasa či troman te ćeren lafi romani, savo ćerol lafi romani, amen čhinas lesi čhib. Vaj kola kana sesa o vramo palo kaj sasa o Sulejman Veličanstveni. Isto phendasa kogod ćerol lafi romani, čhib, amen čhinas lesi čhib, či troman. Ili Albancora kana sasa o vreme kana sa Albanija, da, da, o carora, lenđe e carora, von zabranisarde i čhib i romani te ćeren svato, a Roma bicarde piri čhib. Keda avaja već akate, Ibrahim, keda alem ko akava but šukar jekh lafi vakergjan, znači, trebela te arakha jekh alternativa, sar šaj te promenina, znači, više akava. I tani, primer, akana me nakratko ka vakera mandar, amen akate već khuvgjum ko, stupingjum ko kontakt akate ki Germanija, kote so pokušinaja ko škole te, bravo, te ovel amen barem jekh nastava te ovel amare čhaven ki škola, barem jekh pha ko kurko jekh sati nastava te ovel len ki romani čhib. Kova si so phendem, kana sa o start emisijako. Kova si so phendem, a jekh časo, jekh časo te ovel amen ano kurko. Kova si but importantno. Kaj te maj phenav vareso, i te likav avri, Romale. Kaj phenel perspektiva. Haj kugava mangav te phanda. Dikhen kate, me gandi kaj ni džanav, som numa andar e Makedonija ili ni džanav. Perspektiva, me gandi, me misli. Me phenav i romane, haj phinav tumen maj but alava gadžikane vorbisarten kate nego romane, jer to manga. Jedino čisto čhib kerea. O problemi, o problemi si kado, me gandi. Trubusa amen te koristisara i strategija. kaj si akana 2020-to. Aj svako jekh amendar trubui te dikhel, te šaj gaja rezolucija kaj del pe akana ando parlamento, te prefatila parlamento, sostar naj numa problema kultura taj o čhib romano. O problemi si kaj dži akana tranda brš andi Evropa pala i kultura dije pe bare love. Haj či vareko ni kontrolisarda dare islo vareso andar gava love. Haj trubus amen te dikhas te kera strategija, te o parlamentsko Evropa te kerel buki ko svako jekh organizacija andar o them te andar e komuniteto le Romenge. Direkt. Či maj džal pe, me sam organizacija, me kera buki, me sam maj baro, me sam o šefo le Romenge. Na, na. Ili te kera o sevapi katar ko Evropsko unija, te phenam, rugi ma tuke, mila tuke, smiloisavo, de ma pala i kultura, ni džal pe gaja, phrala. Trubui te keras amen direkt ande Unija Evropsko saoren, strategija si pala i Roma, sa e Roma ande Evropa. Taj naj numa o problemi o kulturi, problema si vi katar o čohimos, vi katar e marginalizacija, vi katar o rasismo, so trubui zakon, zakon trubui amenge pala amare Roma andar e Unija Evropsko, te del poštovanje svako them, svako guverno, te del poštovanje ande sa so trubui amen. Haj kadea šaj keras amen. Sostar, dikhav komenti. Ako keraja lafi, Daniela, ako keraja lafi tari diskriminacija, trebela te počina više amen o Roma da ma te diskriminirina amen jekh jekhe. Aj ka počina odotar. Sa si kote, kaj naj amen amaro čhib, kaj naj amaro čhib, igava si bare diskriminacija. Me phenav tumenge, andar sa e punkto. Ka počina amen da pa ka tumenge, Devlesa hajli ka kaj dža pe buki. Pozdrav saorenge. Džane sostar, Daniela, tu keres diskriminacija pale Roma, tu keres rumunski lafi ando lajfo, čer romane svato, te džana vi amen so phenes tu. Pa, dikh akana, me ka čerav sar andar e Bosna, phrala, me sam andar e Vlasanica, ha, eke dikh akana, razumi ma so me phenav. Ha, gova i rumunski, te phen mange. Na karakteres, live, live. Dikhe, Daniel, te završim. Dikhe, live phenav tuke. Ake dikh akana andar e Bosna sa o he razumitarda ma. Daniela, ako hoćeš pričam i srpski. Daniela. Ne, ne, ne. Daniela, samo ti pričaj naški, nema problem. Me baš adaleske poštujnava tu, mangava tu, em dava tu jekh baro respekt, baš jekh čhib so tu kerela, soske me, akava tano lično mo mišljenje deka rumunska Roma garavge em neguinde i romani čhib. Amen sa lelem gadžikane. Kadea sam. Čače phenes. Tradicionalni aj puro romano ande Rumunija, maro. Romani. I adaleske, čače, ake jekh dankeschön mandar, baš jekh romani čhib. Aj na isarav ko amaro profesori gadžosi, ali zurale buki kerda ande kultura taj o čhib romano, o Gjorge Sarov. Zuralo, zuralo, haj ando univerziteto resla te del baro respekto vi sa amare le Romenge, kogo sa ande lumea, kaj rodel o čhib romano te ikanel le, haj trubuj te dikhas amen, te vazdas amaro romanipe upre. Kodo soske dikh akana, te na oven sine, Daniela, te na oven sine o rumunska Roma, amen ka našava sine amari romani čhib. Ka kera sine gadžikane romani čhib lafi, srpsko romani čhib lafi, polsko romani čhib. Saoren, sa e dijalektori te čidas le. Sa o dijalektori te čudas, sa gova asimilacija, samo te vazdas amaro romanipe upre. O Del tumenca haj mukav tumen, haj na isarav, hvala, poštovani, i tumenge haj kogo sa akate. Dži jave prilika. Hvala. Hvala. Dobro, adaja sine i Daniela. Daniel, tu mangljan isto. Pa da, pošto više valjani te privršina, ke miro da akava kol paluno lafi. Adaleske aljum ko adava, adava mangljan te vakere. Me da mislinava da, pa, te avaš ko, ke već inem 1 sati te kvaš, i te šaj pohari te ava ko alternative kola so šaj amen te kera. Znači, me počingjum akana, adalestar vakergjum, ko grado Oberhausen, akate ki Germanija, kova so isi amen jekh, znači, amen isi amen već jekh proekti, kova so vikinela pe Empoa, Empoa značinela ko prevod te ojačina amaro identiteti romano. Znači, adaleske pasujnela da kaja tema, sar šaj te zajaknina amare romane čhaven, na samo e terne, nego i e phuren da, soske me akate ko Oberhausen, Em, na samo ko Oberhausen, nego avrijal da taro Oberhausen, uvek dikhava deka amare Roma, popurane Roma, znači, ko berša Roma, deka na dena više vrednosti e romane čhibake, pa čak ni e romane tradicijenge, pa čak e romane identiteske na dena više vrednosti, nego počnena germansko te keren lafi, na sikavena pumare čhave, znači, apsolutno Ibraimi tano ko pravo, amen keraja svakodnevno, akate isi amen situacije manušencar, amare Romencar, kola so, znači, uvek uspostavinaja adava deka čačipnaske pohari našavgjovela i romani čhib, a e romane čhibaja isto i o romano identiteti. Jedino ačhilo amenge adaja romani čhib, amen nane amen ništo javer. Iako akaja da našavgjovela, o pučiba tano so ačhola više e Romendar. Znači, keda keraja lafi taro EMPOA, znači, zajaknenje, te motivirina amare terne. Kola mogućnosti isi amen, akate o Ibraimi, o Iru, mislinava deka ka šunen amen, kola mogućnosti isi amen, kote trebela te počina amen o Roma, sekoj jekh individualno te počinel, korkori pestar prvo te promeninel pe, pa te anel adava pridones, tajsa akaja romani čhib te neguinel pe. Ako šaj nakratko. Okej. Šaj te vakerav ili ka kerel neko javer lafi? Pa, Branko, pa na, me mangljum te kerav lafi, ama čhinagjan man, Sergio, pošto Daniel, dobro. Izvini, ali o vreme, na mangava te, soske but siem, but ko vreme, a mangava te ava više ko kraj, odoleske. Pa na, me bašo kraj vakerava te, posledno lafi, odjavina ma me da. Sar izvini, Daniel. Nae lošno namerno. Na, okej, okej. Šaj? Šaj, šaj, komotno. Bujrum. Okej. Angleder duj kurke, trin kurke kergjum lafi, u stvari na, za 8. april kergjum lafi, e manušija savo soj talo sa panda dživdo, a savo so sine ko 71. berš, ko kongres, em si amen jekh intervju, em kergjam lafi bašo odova sar ponodori e romane situacija, em generalno e identitetea. Vakergja deka e probime sa o možnostija, phenela, edinstveno so ačhola, talo te vazda amaro šero, amen o Roma sarine upre. Te kera jekh but silno otpor, za da šaj te šunel amen i Evropska unija. Adava talo jekh taro možnostija, leskere možnostija. Miro predlog. Znači, amen kergjam sa. I čhib amari tali standardizirimi. O nevladine organizacije dikhljam kozom tale uspešna ko realiziribe proektija. Čitinava amari phen i Ramiza, sar ki vakerela deka isi amen institucije ko evropsko nivo, ama me ka vakerav deka ola funkcionirena sar nevladina organizacije, megjunarodna organizacije. Taka da, ki Makedonija učinela pe i čhib, ki Švedska učinela pe i čhib, tumen ka probinen ki Germanija, ama adava tale sa parcijalna slučaja. Amenge na valjani parcijalno koj ko nivo proektija. Znači, amen na mangaja ko nivo proektija te ovel amari čhib upotrebimi. Amen mangaja amari romani čhib te ovel upotrebimi ko institucije. Sar šaj odova te kerel pes ko evropsko nivo? Samo ako i Evropa normativno em formalno, pravno, dela obvrska, obligatorno sa e evropsko phuvjenge, ko pire evropska phuvja, ko nacionalno nivo, i romani čhib te čhiven la lende ko pervazija taro obrazovanie, taro nacionalno obrazovanie. Znači, i Evropa mora te kerel disavi formalno pravno ramka, kote so ka moralno ka primorinel e Germanija, na i Germanija te kerel adava sar kursi, na i Germanija odova te manglja, i Španija te manglja, tuku te vakerel i Evropa, tu mora te kere i romani čhib te čhive la ko nivo, ko tiro nacionalno obrazovanie, za da te šaj okola so mangena te učinen, šaj Roma, šaj na Roma, te izbirinen, em te sikljoven i romani čhib. Soske javer varijanta nane amen. Znači, ki Makedonija, zamislin, koga vakerava akava ko evropsko nivo, vakerava te šaj pokraj so ka del obligacija. I Evropska unija te del hem obligacija e lingvisten te keren jekh literatura te učinel pe. Na ki Makedonija te učinel pe bašo, aj prosto ka vakerav, bašo Flamengo, odnosno ki Španija te učinel pe bašo Flamengo, a ki Makedonija te učinel pe bašo Čučeko. Na, tuku o Roma tari Španija te učinen em o Flamengo em o Čučeko, em o Roma tari Makedonija te učinen em o Flamengo em o Čučeko. Znači, jekh literatura, jekh romani čhib, ama odova šaj kerela la samo i Evropska Unija. Našti kerela la nikoj. Soske sa dži akana so sine kerdo, kerdo sine ko nivo taro proektija, ko nivo taro nevladine organizacije. Odoleske, but ta dinama deka ka složinel pe ma taro Gušani, deka o marseleskiri literatura em i čhib tali različno tari latifeskiri. Deka e Gjorge Saroeskiri čhib tali različno taro poeziju. Oja, različno tali soske nane amen jekh telo ko evropsko nivo, savo so formalno ka anel normativa sar valjani. Hem, tajsa javer dive, o Danieli te grešingja, te na pridržingja pe ki adaja normativa, ka ovel kaznimo. O Ljato te na pridržingja pe, ka ovel kaznimo. Znači, amenge valjani više institucionalizacija e romane čhibjake hem e kulturake. Na dinama deka haljovena ma so mangava te vakera. Odoleske sigate sine probinena. Danilo, adava tano nešto so trebela amare manuša te le, znači, isto već te den isto inicijative. Znači, trebela te den. O Iru šaj kerela le, šaj kerela le o Soros, pošto, za žal, i romani čhib hem i kultura na sine čhivdi ki dekada 2015, 2005, 2015. Znači, ola mora te keren akana ki strategija. Odova i Evropa te anel. Na amen, na amen tu, tuku i Evropa. Da, Daniel, akava tano nešto so apsolutno sekoj bi mangel ni adava, akava mislinava deka amen akana pojedinačno, sekoj jekh so e romane anaveske aktiviteti kerela, neli, aktivno romano aktivisti tano, mangela akava te anel, akava tano nešto so najbaro so šaj te desinel pe amenge, ama pučiba tano, tumen trebela isto, isi amen, znači, jekh Iru, kova so trebela o Iru akate te anel adala odluke, adala mogućnostija, te oslobodinel amenge te adala drumija. Te šaj, znači, te uspejna ki evropsko. Amen, akana, amen, sar so vakergjan, amen lokalno šaj samo te postupina akate ki Germanija, te vakerav ko lokalna gradija, ka pokušina nešto e Romenge te kera, te ana adaja romani čhib. Akava tano jekh tikno buti. Apsolutno trebela akava te džal dži ko Evropsko parlamenti, i Evropa te del, znači, te anel la ko ustavno zakoni, o zakoni te del, adava so ka, znači, podmorano sekoj jekh te kerel akava, i romani čhib te siklol, sar so siklol latinsko, te siklol i romani čhib, da soske cenimi tani i romani čhib sar jekh najpurani čhib, neli? I adaleske da sasvim legitimno tano to pučiba, ali mora te ava ko realiteti kote so nalazina amen akana. Akana trebela te počina nešto te kera, hem me bi mangav ine te šunav isto so ka vakerel mange o Ibrahimi akalestar, pošto ole da isi le već akana 23., 24., a te poviše dženencar ka arakhel pe taro poviše phuvja, dali tano jekh tema, dali isi tu ki ti programa akava da jekh tema te kere lafi? Tačno si amen dikoja tema katari romani čhib, te katari romani, se amari konferencija ka ovol oficijalno pi romani čhib. Me kova zahtevisadem, katare phrala, katare tranda tema, me ni mangav te ćera gadžikane svato. Okej, ako avel kaj musafiri, ka ovol amen prevodioc, kaj te ćerel traducione, pe čhib anglikani. Ali romani ka ovol oficijalno o kongreso, taj konferenca, taj mangav ka gja te nastavil pe sa e Roma te će. Ali poimportantno, so lem te phenav, si kaj mora te ćeras ke evropako nivelo, kaj te roda te ćera ani Germanija, ani Evropa, ano Balkan, te muka te ćera romane katedre, romani katedra, džikno amen, naj amen, amen i romani čhib ka merel, phralalen. Amen mora te avol amen romani katedra, kaj te će ustanovil pe, te standardizil pe čhib, te avol amen amari biblioteke, te phiren amare knjige, amare čhave te džan ke škole romane, te sikloven khere, ćhere, me zamolima maj but, kalenđe kaj si ani Nemačka, ani Germanija, ani Belgija, ani Francuska, phralalen, vaćaren ćhere romane, mučen i čhib i francusko, mučen i čhib i germansko, mučen i belgijsko čhib, ka bistaren tumare čhave, naj te džanen više ništa, tumen ka aven Francuzora, tumen ka aven Belgijantora, tumari generacija si te merol. Molima tumenđe, vaćaren. Jekh tikno, samo akava, Ibrahim, izvini so prekinava tu. Agjaar. Daniel hem Branko, hem Husein. Zamislin akana ki Germanija amen doživinaja svako dive, akava tano, znači, konfrontirinaja seko dive akaleja. So šunaja deka amare romane čhave ženinena pe germansko lenca ili Mande tano slabo. Daniel, znači, amen šunaja amen, mislinava, neli? Dali šunaja amen, Ibrahim? Šunaja amen sarine, ikljovem khuv pale, Daniel. Agjaar, amen isi amen o problemi akate ki Germanija so me uspostavinava svakodnevno, problemi tano so o Roma, bez razlika da amare čhaja, amare čhave, amare murša, ženinena, znači, javere nacije. Ola pretežno korkori na džanena već romane dovoljno. Neli? E, akana, te vakerava, akana mo čhavo na džanela šukar germansko, akava romane, ženinela pe, ajde te vakerav, germankaja. Već ola maškar peste na komunicirinena uopšte više romane. E, akana ola dobinena maksimi. Akava čhavo, lengoro, ov na kerela uopšte germansko, akava romane lafi. Ov bajrola akate ki Germanija, ženinela pe isto germankaja. So ovela e Romestar? So ačhilo taro romano identiteti više, akana te vakerav mandar, taro mo poteklo? Ibrahim. Muk o mikrofoni. Okej. Tačno, hasavol pe. Dali si tumen akale evolucijake, dali si tumen jekh odgovor? Si ma kova odgovor. Znači, o čhavo, kana si, kaj si ženimeo, thaj kaj si ženisajlo džuvljasa katari Germanija, ili obratno, amen šaj te sikava vi germanski, šaj te sikava vi amare čhave, vi romane čhere te kerel svato. A na amari čhib, na, ama ni trubul le kaja čhib, muk sičol pese germanski, vov džala andi škola germanski. Ali germanski vov sičol kote 23 sahata. Hajde jekh sahato te sikava le romane te kerel lafi. E goda sam tu phena, kaj ma te bistarol i romani čhib, e dajaki čhib, amen phena la čhib, maternji jezik, dajaki čhib si goja. E goja mora te obnovila, mora te arakha la, mora te sar amare jakha so arakha. Sostar, kova si o identiteti o romano, phralalen, si, ako amare čhave ćeren svato romane. Moro cilj si, moro cilj si, me ka ćerav, kana avol o 23-to, 24-to, 25-to konferencija, angluno bući so ka ćera, amen ka bičhala kava ki Evropa, ka roda e romani čhibake, te avol la njegovanje, te avol la te arakha la, sose, kova si veoma bitno, i kultura e romani, i tradicija romani, kova si na po broj jedan. Ako kova naj amen, amen naj sam Roma, so predstavi amen? Indijancora, pa naj sam amen skupine, akana Apači, Mongoli, okova, Mongošora ili okova, gova te na palane. Te šuna hari e Branko, isto te šuna. Ajde, Branko, ajde, ajde, molim. Branko. Samo vi jekh lafi te vaćarav, i onda ka mukhav e phrale amare. Adžive dobisadem jekh email kataro Open Society Fond, kataro Berlin, kataro Željko Jovanović, mangav te phenav e publikaće. Kaj kova Open Society Fond naj e Romenđe, vov si katastrofa, molima tumenđe, phralalen, sostar. Me bičhadem jekh projekti ke leste, kaj amari organizacija te financiril pe, te avol amen o kongreso i konferenca i romani andi Austrija, von odgovorisade manđe adžive, kaj len naj len love. A von roden love kataro Roma te financirin korkor pe. Zamislin o George Soros ako naj le love, onda kas naj love kate ani Evropa. Manđen te ćeren e Romenđe bući, a ni den e Romenđe love. E gova samo mangav, mangav tumenđe but baht, but sastipe, tuće, Sevgul, posebno mangav, thaj vi e phraleđe kate so si, Branko. Ajde, Branko. Ov sasto, Ibrahim. Agjaar te šuna samo hari e Branko, panda, em posle adava ko Huseini ka dža, em ko Daniel. Te šuna, ko akaja tema, kerela pe lafi, o romano identiteti, dali našavgjola. Agjaar. Dikhava, šuna, kera vrtina me sar neko jekh vakeraja sekogaš deka gubinela pe i tradicija, gubinela pe i čhib, gubinela pe sa. Me šaj te ohrabrinav sarinen tumende akana kate so si, hem amare dikhutnen, šaj samo te vakerav jekh, mi sar amen keraja buti, em sar amen promovirinaja i romani kultura, em sar valjani te kerel pe te ikljova tari akaja kriza, agjaar te vakera, ki romani čhib, te šaj te mangel pe. Prvo i buti, me sar jekh analitičari, kritičari, uspengjum te lav te kerav jekh analitika, jekh komparativno istražuvanje ki Makedonija, ama ili avrijal da, hem aljum ko jekh zaključak, deka fakti tano jekh buti, kaj o Roma ki Evropa, ko sveto, na uživinena autoriteti šukare, dži ko okola veko, so sine primer, dži ko angleder, 90-ta, 78-ma, 90-ta godina, koga o Roma džana sine, mangena, čorena, i sekogaš vakerena sine, zingeri ola, Arapina kerena, čorena kerena, sa adala bukja. Me haljovava sarinen, deka amen kergjam but bari buti, kote so jednostavno te šaj te sikava i šukare slika, da bi amen valjani 10 puti te ova pošukare, taro adava gadžo ili bilo kote so ka živdina, da bi te ova lencar jekh ka jekh šukar. So mangava te vakerav? O romano ilo, me, sar menadžeri romane kulturakoro akate, zaedno e ministerija tari kultura, zaedno e muzeenca, kergjam but šuže proektija i zamislin, šaj te vakerav jekh buti. Ko Dubrovnik, ki adaja jekh etnografsko muzej, ako šaj te aven te dikhen sa o Roma, jekh multimedijalno izložba, šužo filmi, bašo herdelezi, 50 berš, sar sine porano, sar akana. Te sikava amari nosija, amare romane lila, zamisli amaro romano filmi, zamisli jekh but šukare folklori, zamisli 600.800 džene ale tane, em dikhe i izložba. Zainteresirime tane. Ko Beograd, zamisli, ko adala festivalja koja dža filmesere, avena o manuša dikhena. Zamisli, strancija avena učinena amari čhib, hem kerena šuže proektija. Branko, iskreno, amen o Roma. Kozom sine Roma taro adala gostija so ale togaš te dikhen adala izložba? Iskreno. A baš adava mangava te vakerav tuke, znači. Dikh so o problemi amende ko Roma. I najbari motivacija. Tiro čhavo, iako ka lel Germanka, ili akana e Gušanesoro čhavo ili čhaj, ženingja pe, ili nekoj javerte. Ako mangjam te ikera amen amari kultura, jedino tano izlez i motivacija. Zamislin akana, te kera institucije, te ovel amen kancelarije, te ovel amen teatro, te ovel amen folklor, te ovel amen državna institucije, sar so kerava buti akana, inšallah te angja o Devel, dži okova berš, na mangava but te kerav lafi, ali sepak većina ma te vakerav, Roma ki Makedonija ka dobinen pumari ustanova, nacionalna ustanova, Romski kulturen centar. Znači, dži beše već ovela adava, ama na mangava panda te kerav sa adava. Zamisli, koga ka ovel tu institucija, koga ka ovel tu nacionalno teatro romano, koga ka ovel tu nacionalno biblioteka, koga ka ovel tu nacionalno galerija, koga ka ovel tu manuša te motivirinen len te završinen i škola i akademija, koga ka ovel tu, te vakerav, učitelja Roma, so ka le, ka distribuirinen len, te vakerav amen, te džan te keren buti, soske i ekonomija, i buti tani najbari motivacija avdive, da me ka učinav, taj sa ka kera buti akava, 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 ili ka ovav akteri, so ka lav plata, ili ka pišinav lila hem. Najbolno, najšuži motivacija tani jekh pisateli, koga ka ikalel jekh lil, te šaj amen, sa dži kote na kinaja adava lil, te motivirina nekase, e togaš amen ka vrednujna amen korkori sar nacija, hem ka vrednujna i nacionalno čhib, i nacionalno čhib, hem ka negujna la. Soske, tiro čhavo ka dikhel deka o Branko, Danieli, o Ibraimi ili nekoj javer ikalgja lila, bikingja, egzistiringja taro sa adava, ka ovel le motivacija ili ov da te pišini, hem ka ikeri pi čhib. Koga ka dikhel deka jekh teatro avela, gostinela ki Germanija, hem lela financije, lela, znači, budžet, lela pare taro sa adava. Verujin deka ili ov da ka džal ka negujnini adava teatro, hem ka negujnel piri dadakeri čhib. Sa dži kote amen na keraja institucije, nacionalno, sa dži kote amen na sikavaja amare komšija, amare čhave, hem te amende, korkori amende, koga ka kerel jekh teatar, te džal te del predstava, te džal te kina i karta, a na te vakera na interesini ma, ili mange me na dikhava akava, ili na mangava te džav, ili de ma karta. Sa dži kote amen na finansirinaja ki kultura, sa dži kote amen na finansirinaja ki romani čhib, i so tu rodea tari romani čhib. Amen na čhavaja sa adava. Znači, najbari motivacija tani, sar amare Roma koga džana avrijal ko stranstvo, te džan te keren buti baši romani problematika, hem adalese te len love. Sar so kerena proektija, čovekovi prava, što ti ja znam akava okova. Zamisli akana te ovel i Evropa, te del jekh 10 milijarde love, primer, evrija, te del, pa ka mudaren pe o Roma, sar neka mangen i romani čhib, sar neka mangen te keren buti bašo adava, sar neka mangen o identiteti. Znači, i motivacija tani ko pare, i adalese me vakerava jekh. Me našti te vakerav sar o Gušani, o Ibrahim Gušani, ka borinel pe ki Hrvatska, sar i Irina ki Germanija, ili tu akate, ili o Disorani ki Italija, ili nekoj javer. Me vakerava deka o Roma ki Makedonija šaj te oven modeli. Sar so phengja i Irina sine, ki Rumunija ili ki Bugarija sine bari diskriminacija. Ajde, vakerea sine, togaš sine diskriminacija. Ake vakerea deka ačhile o teatrija, okola do 98-ma, koga na sine, ake o romano ilo počmingja sa te kerel jekh sar promotori, sar fabrika te proizvodinel i romani kultura, teatrija, izložbe, lila da sa, koga i država dela tut akana možnost, našti nikoj te vakerel deka na mangela amen o gadžo, amen na mangaja amen. Soske vakerava? Vakerea šuže proektija, hem o gadže vakerena, pa isi tumen opština, isi tumen političarja. Ajde i politika, soske dži akana na phravgja jekhe, te phravel tema, sar te ikerel o romano identiteti, sar te ikerel adava romano kulturno društvo phralipe, koga već kergje džamije, kergje opštine, kergje, te vakera, javer institucije, a i romani kultura našavgjam la. Znači, Branko, crkve, znači, Branko, tu smatrinea deka pogrešna teatro, samo šuna se, znači, jekh naselstvo, štom nae tut institucija, štom nae tut kulturakoro domi, nae tut tu te motivirine, zamisli, sine amen kulturakoro kino, sine amen dom, adava vahi 26 juli. Tu džanea li porano sine, baš adava jekh indijsko filmi, redice adžikerena pe sine, ama džala sine, znači, lena pe sine karte, kova sa, a soske te našel sine o teatar Phralipe, pučljan sine jekh prašanje, soske gelo o teatar Phralipe avrijal. Pa zamisli, to sine o teatar Phralipe, državno institucija. Hem zamisli, to sine amen domi kulturakoro, hem to sine amen teatro, hem amen o Roma te kina sine karte. O Raki Burhan, sar so režirinela sine teatarsko predstave, hem sine le gadže, zamisli, aktera, pa amen ka kera sine, džanea so, romani fela ka ovel sine amen. Ama, znači, najbaro problemi tano, amen na sijam educirime, na dikha i kultura značajno, sar temeli, sar fundamenti baši prezentacija e romane identitetese, hem na mangaja te platina, na mangaja te involvirina ki kultura. Akava i problemi, apsolutno, Branko, tu andan le baš ko punkti i me da smatrinava deka i o najbaro problemi so amen amare prioritetija pogrešno čhivaja len, hem amare da šerutne, te vakerav, kola so vodinena amen, i ola da pogrešna prioritetija, vas hajs pogrešna. Znači, olengi tane o prioriteti i čhib, i kultura, i romani kultura, i romani čhib. Me akate lelum čhaven kola so, sar akana pozdravinav isto e Gjuneše da. Znači, o Gjuneši alo vavere literaturno manušenca kola so ikerde akate but šuže kola recitacije sine romane, znači, o manuš bešela te pišinela, asavko jekh stiko te pišinela, asavko jekh repertoar te pišine, znači, satija i tano, i zamislin, bi džene dikhena le. De džene dikhena le. Akala i tane o O Gjuneš Ali, ov tano lea počmingjum. Akava so sijum me akana menadžeri romane kulturakoro, jekh taro adava tano o Gjuneš Ali. O Ameti, so akana ko Teatar Roma, soske amen počmingjam te kera but teatar. Znači, ola ma te aven sine, i Sanela, o Gjuneši, o Ameti, o Nedžati, okola. Me ne bi ovava sine akava so sine, ola dingje ma adaja motivacija. I zamislin akana, o Gjuneši, zamislin amen, amen jekh institucija romani. O Gjuneši nane te džal sine azilanti ki Germanija. A o Gjuneši tano odborka kvalitetno manuš, so šaj te neguinel sine i romani kultura pe gilencar, pe teatareja, pe Šteta, avdive manglem le da te čhiva le, nekako na uspengjem tehničko, na džanava soske, interneteja nešto problemija, ali ko seko slučaj manglum samo te napomeninav le hem but vaveren akaleja, znači, o Nedžo, o Samija, taro, znači, Osman, o phralja, kola so ine ola da aktivna, neli, o Brko, ko akala, znači, te koristina i šansa, da, bajte, sarine tane ola manuša kola so mukle informacija, ke te vakera deka o Rakim Burhan tano jekh manuš so phravgja o drumo amende akana akate, kergjam lese amen jekh bari reinkarnacija, dži akana sa odorka berš na sine, vikingjam le alo, ama za sar feedback, amen dobingjam leja so phravgjam o Fakultet na dramska umetnost, zamisli, akava berš, prvo puti šaj te la te čhiva pana trin štar aktera. Znači, država mangela amen te kera institucionalizacija, te la te kera, te phrava romano nacionalno kova, te vakera, teatro ili institucija. Ama o problemi tano, celo vreme so diskutira, kobor amen mangaja i romani čhib, kobor amen mangaja te neguina i čhib amari, hem kobor amen mangaja te prezentirina amari romani kultura, amari čhib. A, da. Ja. Ov sasto, Branko, me bi dav ine isto e Huseineske, ako na, Ibrahim, isto ka dav tuke da, ali o Huseini amaro učiteli na vakergja ništo ki akaja tema, pa baš bi interesinela nema, me džanava jekh problemi, deka sar dikhea tu primer ki Makedonija o problemi, ko kerela pe lafi taro amare romane čhave, znači, kozom ola neguinena, Adate kaj so tu svakodnevno kerea buti, znači, e čhavencar ki škola, kozom lengere roditelja tane kompetentna, kozom ola interesinena pe baši romani čhib, i romani kultura, o identiteti, kozom ola negujnena i romani čhib, save kola tute si tu, znači, save rezonanca si tu e roditelendar? Tane so slabo edukacija pretežno, znači, ka vakerava kola čhave mande ki škola avena. Znači, ki škola avena čhave tari naselba Zlokukjani. I pretežno lendar, šaj te vakerav, pobaro procenti ola tane socijalno zagrozime slučaja. Isto, man isi ma jekh problemi so but lendar isi len poteklo taro Kosovo, kote so džanea deka odorin poviše javer čhib, odnosno čhivlani čhib, kergja pe lafi, i isi dosta, znači, taro odola roditelja, čak čhave da kola uopšte na kerena i romani čhib lafi. So man isi ma baro problem. Mora te vakera, pošto ake e Daniele me šungjum le, but šukare ov vakergja jekh istorija koja so me normalno sar intelektualco ko mo dživdipe, šungjum la, džanava ka istorija tari komuna, tari opština Šuto Orizari, me ki samo odoja opština kergjum buti taro 98-to berš dži ko 2000-to berš, sijum sine uključime ko jekh proekti ko čhavrikano ternengoro centro Nadež. Znači, pendžarava odorini situacija, džanava deka amen sa o bukja i celo koncentracija, celo skoro kadar čhigjam le ki jekh škola odorin. Odoleske o Danieli kada alo ki situacija, neli, te vakerol baši avera gradija, na sine sigurno ni ko kova gradi ki Makedonija na uspingja pe te kerol pe akaja izborno nastava ki romani čhib. Znači, me mislinava deka ko ostanato thana, počnindo taro Skopje, a džana deka ki celo Makedonija živinena Roma, ko celo Skopje isto živinena Roma, i amen uopšte mislinava deka na pratinaja, nane amen nisi koordinacija i situacija sar desinola pe, ake ka vakerav ma jekh primer, sar i situacija ki romani mahala Topana. Amen džana deka ote ki blizini isi amen duj škole, kote so ki jekh škola kote so najviše džana o romane čhave, odova, znači, bivšo Vasil Glavinov, akana mislinava deka isi la aver anav, uopšte ko momenti na postojini akaja romani nastava. Da. Isi ma panda jekh pučiba, sar ka rešina o problemi, Branko? Sar šaj te rešinen pe o problemi kova kerela pe lafi taro lila hem literatura, te anen pe ko škole, kote soj moguće te vakerave čhavenge te siklon i Agjaar akana. Dikh, isi amen jekh but baro problemi. Da, šunaja amen. Agjaar akana. Sar prvo i prvo, amen mora, me mora te vakerav jekh lafi deka našti but te lav te angažirina ma ko javera državija, javera phuvja te kerav, me dikhava te fokusirina ma ki Republika Makedonija, hem ki mli opština, ki kupatni Šuto Orizari, koja so funkcionira sar isi amen gradonačalniko, isi amen manuša so but šukar kerena buti, i me mora samo te vakerav jekh. Valjani amenge samo te formirino pe jekh šužo timi, hem ko adava timi te šaj te kerel pe jekh šuži analiza, te šaj te phraven pe romano literaturakoro klubi, hem te šaj te la te kera romani pečatnica, da bi te šaj o phure da, o terne da te sikljoven barabar e tiknencar koga ka keren slikovnice, bojenke ili bilo so, soske anglal vakergjum prvo, deka o bare da, o tikne da na džanena ple dakiri azbuka. Znači, majčinata e dakiri azbuka na džanela la. Znači, bilo kase tele te puče akana, džanea li azbuka, na džanea. Vrska. O dujto, da bi te la direktno te avke ko akava te pučav tut, amen distribucija keraja sine jekh vreme, džava sine ko sajem na knjigi. Sekogaš sine amende akate ko Skopje, i but retko Roma te aven sine te len te oven zainteresirime. O gadže avena, stranci avena, i literatura džala, ola mangena te učinen, em te sikjon baši romani kultura, em baši romani čhib, ali amende ko Roma skoro ništo. Me dikhava ke miro phral o doktor Trajko Petrovski, pošto lea sar partnera kerea sine buti, dosta avtorsko lila lesere, sine distribuirime ko knjižare, ali but džene vakerena deka but slabo sine zainteresirime taro Roma, a o gadže avena, lena em kerena sine sa adava. Palem me ka vakerav jekh lafi. Branko, i ov da našlo, za žal, tari Makedonija. Tari Šutka. Da, na, ov više ki penzija tano, na deka te našel, ov da našel zdravstveno da agjaar sar lesiri situacija, ačhilo taro pese ki Beograd, so kjadari tani lesiri familija, normalno, doprinesingja kobor so šaj, soske but bari mora te vakerav akate ko javnost, deka o političarja, o političko subjektija, o manuša, našti sine asavke manuše but, but te len te ikeren le. Soske but zloupotrebingje le da, i o manuš na sine nisavi motivacija da, iako institucionalno but doprinesingja em kergja. Akava mora akana te vakera le. Na samo gadže, kolaj amen te vakera sa o gadže kriva, amen o Roma na. Amen na ikergjem le. Amen na džanlem te ikera. Znači, amen na dendem vrednost asavke manušenge. Dali haljovea ma? Av sasto, šaj samo te odgovorim pe kava pitanje se, thaj me ka isključinav ma, tumenđe manga but sastipe, but baht. Muro predlog si kaj ko 8-to aprili, sar savo 8-to aprili, kaj te ćeras jekh džive pomajanglal, romano, o džive e čhibako. Se akagja bistara na 5-to novembro, nego ujedno, kada si amaro romano dive, 8-to aprilo, ujedno te ćera vi čhibako džive, kaj te prisetina amen, thaj vi amare čhave te aven, len, kaj phende ciklope, te sičon, katar kaja, so si čhib, identiteti o romano, teatro o romano, dičhen kaj vi e medije, mora te aven amen zurale pi romani čhib. Našti amen te iskera gadžikane. Ako naj amen romane medije pi romani čhib, naj amen identiteto. Amen naj amen romane medije. Amen romani škola, romano kava, romani literatura, romano crtani. So sa dičera romano crtani? Ali Ibrahim, trebola nekoj te čitinel da, me smatrinava deka trebola te čitinel da nekoj da romani literatura. So, sar so Naravno, mora te čitinel da, normalno, normalno. Znači, ali, ali, samo te nadovršinav ma pa akava. Sar informacija te dav tut, but šukar akava, Euro Roma, so isi tu pa Euro TV, website. Ibrahim, ov sasto, ako već mora te dža, samo Ibrahim, ov sasto. Ka šuna amen, ka dikha amen. Mangava tuke sa najšukar. Dobro. Sali, samo mangava te vakerav tuke me dikhutnenge so ka dikhena akaja emisija akana. Mora te vakerav tuke deka o romano ilo, me sar menadžeri aljum ki jekh situacija, but šukar ki akava so vakergjan tu da akana. Baš ke akava sa so vakergjum le dži akana, ačhovava sar dokaz te dikhen deka kobor amen sijam zainteresime, odnosno na sijam zainteresime baši literatura, baši romani čhib, ka dikhena ko akala vremija, ko akana našela akaja korona, planirava te kerav jekh karavani, sar jekh tikno karavani baši romani kultura ki Republika Makedonija, so ka prezentirina i romani kultura, literaturaja, kola amen štandi, so ka distribuirina o lila, odnosno ka promovirina sa amare lila, em javera da so isi len nikalde, šaj slobodno te den amen ko štandi, te šunen i romani muzika preku distribucija adala CD ili muzikaja, ka ovel amen izložba, em ka dža ko svako gradi, makar po duj dive, trin dive sar vikend, ko jekh gradi zaedno e opštinaja, da, mislim, ko e gradonačalnikoncar, ko gradija, ka prezentirina em ka dikhe kobor ka ovel zainteresirime o Roma baši literatura, baši adava te kinen ili palem te podarinen da nekase, te aven tane andre sar biblioteka ka kera lenge sar štandi, te aven te čitinen ili te oven zainteresirime te ovel len jekh lil ko jekh štandi. Sa akava ka kera le baši adava so mangava te kerav jekh bari akcija na humanitarna solidarnost, sa baši romani edukacija em kultura e romangiri, kote so tu džanea sali, amen kergjam sine tuja adava jekh lafi, a jekh dive i akaja akcija ka ol tani ki Germanija em ki Italija, bilo kote, ko sa o phuvja da, da bi te šaj te la preku akala distribucije, preku disave šuže bukja so ka prezentirina le nadari, te kera jekh dobrovoljen prilog da, te šaj te kera jekh fabrika za proizvodstvo na romska kultura. Ki Šutka, so liljam o hangar, o baraka, ko amende ki Šutka, kola so ate ka ovel adaja baraka, fabrika za proizvodstvo na romska kultura, ov ka ovel tano edukativno kreativen centar. E, koga ka ovel sa adava, ka dokažina deka o Roma mangena i kultura, o Roma mangena pe dakiri čhib, mangena te pišinen, mangena te crtinen, mangena te ofolklorisa, soske ola panda na džanena kote valjani te orientirinen pe. Koga ka ovel jekh asavki institucija, jekh asavki kancelarija, me pakjava deka pobari motivacija ka ovel, pobaro masovnost ka ovel tano zainteresimo baši romani kultura, baši romani čhib, em verujnava deka koga ka ovel motivacija, koga ka vikina amen Sevgjul te ava te gostina ki Germanija, o Disorani primer te phenav ki Italija, o Ramče primer te vakera ki Španija ili nekoj aver, e togaš amari terni generacija sa ka fokusirinel pe ko adava identiteti. Znači, motivacija mora te ovel amen. A me pakjava deka ka koristinav o možnostija, hem o resursija so udovoljini amenge i opština da i Šuto Orizari, kola so gradonačalniko sar jekh terno isi le but baro talenti, verujnava deka ov da ka pomognini amenge but, soske sijum sine leste misafiri e Rahim Burhanea da, o manuš vakeri sekogaš Branko koga ka ave, phravdo tumenge sa akate baši kultura, mangela ov da te kerel nešto, inšala, ka anel o Del dži okova berš, ake šunava deka o dup već kerdo tano ki opština, mislinava deka ka ovel diso romano kulturni kano domi da isto agjaar. Me mislinava deka valjani te formirina amen timi. Sa dži kote na kera jekh šužo timi, jekh šužo sektori, hem te roda čače so valjani amenge te kerel pe akciono planija baši romani kultura, me mislinava togaš ka uspina hem ka ikera amare dakiri čhib, hem togaš nane te vakera asimilirina amen ili ka dara nešto te la kera, te ova Roma. Da. Branko, za žal o vreme tano već više nego so, znači, planiringjem, adaleske, ake, akava o phral o Dejani nešto pišinela mange, me na čitingjum leskoro kova, znači, me pučava le, ov valjda ili na čitinela ma, te pučel po pitanje, ov na pučela po pitanje, nego nešto pišinela, a nikako te avel ko odova te pučel. I adaleske me ko akava, znači, izvinava ma leske, me pišinava leske, ali ov na čitinela ma. Branko, but informativno ratki sine barem mange, znači, me sikliljum but bukja. Me izvinava ma sarinenge, znači, kola so na postavindem o pitanje, but ine, but komentarja, but prašanja i našti doresa, znači, ko akava kratko vreme, šove dženenca te ana sarinenge, neli, te zadovoljna sarinen. Me nadinava ma deka ko javer prilike, ka ovel ekskluzivno intervju, kote so ka šaj poviše te buvljara, znači, akaja tema, soske akaja tani jekh tema kova so trebela te neguinel pe, akaja tani jekh tema koja so isi la baro poem, duje satenge nae šansa te završinel pe akaja tema, znači, akana te ovel amen adala tačna merke te vakera sar trebela te promeninel pe kova, ko akala duj sake tano but hari kratko vreme, hem ko kerela pe lafi taro but džene da, adaleske me smatrinava deka zadovoljno sian, me ko seko slučaj sium zadovoljno, znači, tumen so sinen sarine ko prisustvo, isto e Huseineske da, nadinava ma deka o Huseini da sine zadovoljno, deka jekh problematika, sar so vakergja o Branko, trebela te završinel pe e lilencar, ta bi te ovel amen mogućnost, materijali te šaj amare maksemen te sikava ki amari čhib, ki romani čhib, znači, te šaj te omogućina lenge adala prostor te da len te siklon ki pi dakiri čhib, neli, materni jezik. I ko seko slučaj, o posledno lafi bi dav ine tumenge, so bi tu predložine ine na kratko, Branko, amare Romenge, amare dikhutnenge. Pa dikh, Sevgjul, prvo te zahvalinava ma tuke so ake prvo puti ki ova ko live, me na uživinava buti ki ova ko live-ja, te kera nešto asavke, ke me uvek sum manuš akcija, so mangava stvarno te kera disi buti, na sum diso manuš te falina ma te vakerava akava okova, tuku me sum jekh realisti, e manuš so mangava te kera buti, me 24 saatija, 24/7 so phenela pe, me uvek sum ake agjaar ki mašina em ko kova, soske uvek komunicirinava e svetoja, e manušencar, mangava te ovav realisti, ko ramki na možnosti adala so preku adala proektija so isi amen te šaj te adaptirina len, te kera len, no but sum bahtalo, mora te vakerav jekh. Pobuter te ovel amen respekti, jekh prema ko javer. Te o kompetentna manuša te len, te vodinen i situacija, a okola manuša soj tane ki vlast, ki politika, ki lokalna samouprava, te šaj samo te šunen amaro hango, soske niti amen, sar individua, me sar Branko, našti me korkori te kera butija, ako nane ma pala mande politika te ačhol, i lokalna samouprava, timi, kompetentna manuša, a pa ni palem o institucije, ni i lokalna samouprava, ni politika našti bizi amende, sar manuša, aktera, režisera, kulturno dejcija, pisatelja, te len te keren buti, em te kerel pe adava o identitet. Znači, o miksi tano jekh zaedno, znači, mora timski te kerel pe sa adaja buti. Adalese, apelirinava sa e Romenge, kobor so šaj, ko ramki na možnosti, te len, ma te bistren pe dakiri čhib, te oven barikane te ikeren, hem te ikeren pumaro folklori, te ikeren pumari tradicija hem običaj, a ma te len te uništinen la. Mora te apelinav jekh javer da buti, soske but džene vakerena, uvek neko vakerava, ako na spomningjum i religija, na sijum adava. I religija sa religija, sa tano šukare, bilo koja religija tani sa šukare, ali i religija neka ačhol pe sar religija, i tradicija neka ovel pe sar tradicija. O Roma ma te mešinen i religija e tradicija jekh. O dujto. Ako šaj te oven filozofija, hem te učinen o Kurani, hem i Biblija, neka džan ki škola, hem neka oven diplomatija, hem neka sikjoven pe dakiri čhib, neka oven nastavnikija, neka oven učitelja, neka oven akademsko građanja, da bi te den amen šajsarin, amende, e menadžeren, e manušen, so mangaja te vodina, akaja so keraja buti pali akaja kultura, te šaj te roda taro gadže, institucije nacionalno. Amen keraja buti ko adava, ola pučena amen, isi tumen akademsko građanja, amen phena isi amen, ako nane amen da, ajde te la te stvorina len, ola dena amen šajsarin, te šaj te educirinen pe. Znači, neka dikhen sa pumare bukja, ali i domašna zadača, ma te len te bistren pumare dakiri čhib, te neguinen pumari kultura, bogat folklor, hem ma te keren asimilacija ki romani nosija. Neka giljaven so poviše romane, te keren pumare dakiri čhib. Neka keren teatrija ke dakiri čhib. Neka pišinen, neka hramonen lila, amen kobor so šaj ka pomognina lenge, te ikalen, hem ko agor, neka kinen lila, znači neka kinen, ma te roden dema bizo pare. Neka aven ko teatro te vakeren koga isi teatarsko predstava, na, me ka kinav hem te džav. Neka motivirinen, ternen akteren, te šaj te ovel amen institucija, hem te ovel amen možnost, te šaj pobari motivacija te vakera, oja me ka džav ka ovav sikavno, me ka džav ka učinav akterstvo, me ka ovav muzičari, me ka ovav, znači, adaja tani najbari motivacija. Soske tano, vakerava akana ko bijava. Zamislin akana jekh Bernadi, jekh, te vakera, o čhave akala Ahmeti okola. Pa lenge tari, isi li pobari motivacija te ol svako jekh akana pejači ili muzičari, soske džana te len love. E pa neka oven učitelja, neka oven muzičarja, neka oven sa, ama neka oven, sar te kera, neka počitinen pe korkori peste, da bi te džanen te počitinen javere da. Znači, motivacija, motivacija, hem samo motivacija ki romani čhib, te ovel len vizija šuži, hem cel. Hem ma te dikha amen te kera buti Evropa, evropsko pare, kola. I Evropa but ka avel amendar. Amen te dikha athe kote so sijam, adathe tano amaro gnezdo. Akaja tani Republika Makedonija, mli država. Ako amen vakera o koreno Indija, mli država, romani država tani, i opština Šuto Orizari, hem akate dikhava jekh bari vizija e ternenge samo ka ovel amen kulturno centar, kulturno domi, Branko, tu super, Branko, tu super kerea lafi, a jekh komentari baš akana asava i razmislinava kozom pravo isi ma ko adava, kova vakerava deka amen o Roma trebela prvo te mara amen, amen maškar amende diskriminacija, amen korkori amen ma te diskriminirina amen. O manuš khuvgja andre, vakerela tumen o skopska mangena but te falinen tumen. Znači, dikhea, sa džikote akava ki godi isi amen. Na, na, fakti. Akava sa džikote ki godi isi amen. Džabe amenge o literature, džabe amenge o škole, džabe amenge akate te počina te kera nesave reforme. Akava trebela te ikala. Ama Sevgjul, adava samo tumen o skopska. Akana me ka odgovorinav tuke jekh samo jekh buti. O Branko na kerela buti samo ko Skopje. Me kergjum teatarsko festivali ko Ohrid, kote so sine Egipćanja. Znači, me džava sine ko Štip. Ama šun, koga džaja nadari, čak što više ola ladžana te keren romane lafi. Ako ola tane Roma, me lende mangava, me lende poštujnava, me lende ceninava. Ama so tek na vreme, verujnava deka pakjava deka jekh dive akava so vakergjum le akana. Verujn deka ola ka osvestinen pe, em ka den vah, ka pružinen, ka sorabotinen, em zamislin, ko svako gradi, ko ka ol kancelarija romane kulturakoro, ko ka ol kulturno-umetničko društvo, ko ka ol disavo teatro, verujn deka ola da naj te ladžan tari adaja kultura, tari pli tradicija, tari plo folklor. Branko, ov sasto, ake te da o lafi isto e Huseineske, amare nastavnikoske, te šaj ov da te odazivinel pe, jekh, neli, posledno, te vakerav te šaj ov da te del jekh apel dži ko amare dikhutne. Husein, aš ka mukhav mikrofoni. So bi tu apelirine amare Romenge? Me sar prvo te vakerav, ako kergjum najarica lafi, ali vakerena okova so šunela, pa ov džanela, neli? Isto ka vakerav panda buti, pošto džanea deka, neli, akava pučibe, thargjam i jak, ama kada okova so tharela i jak, neli, i najpharo, a posle sarine mangena te takjoven ki jak. Me ake šungjum dosta diskusije, ali amen palem šuna, neli, Evropa, pa šuna jekh, neli, opština so ka kerol pe, amen o generalno problemija nesar, sar na mangaja izgleda te rešinel. Kada avela pe lafi dži literatura, man isi ma informacija ke akava berš da ka iklili e gramatika. Taro amaro romano avtori. Ama me ka vakerav, na primer, mande ki škola, ki biblioteka, odoja gramatika na arakhi. Znači, amen valjani te potrudina amen, segde kaj so isi amen romane čhave, te avol amen dostapno, prvo akala učebnikija, kola tane bizo pare, kola i zadolžitelno te anen pe taro Министерство за образование и наука. Pali odova, sa so isi amen, gramatika, aver literatura, te trudina amen ko odola škole, ko biblioteke, te oven akala lila. Te šaj te oven dostapna e čhavenge. Te šaj me te džav ki biblioteka em te sikavav e čhavenge deka amen isi amen romane lila. Bez razlika, dali ka oven ko Karpoš, dali ka oven ko Aerodrom, dali ka oven ko avera naselbe ko Skopje, isi amen Miladinovci, isi amen Jurumleri, isi amen Gjorče Petrov, dali ka oven ko Prilep, dali ka oven ki Bitola, ko sa o gradija ki Makedonija. Akana me ka kerav konkretno lafi bašo Makedonija, pošto me sijum akate ki Makedonija. Ako valjani te vakerav tumenge jekh iskustvo taro stranstvo, ali pošto već i emisija džala poviše taro 2 satja dikhava, e me radujnama ko odova so me dikhljum akate pherdo, pherdo komentarja. Dikhljum zainteresiranost ki akaja tema. Em dikhljum but šukare komentarja, mangava but te pozdravinav te dikhutnen, kola sine čače dosta komentarja lendar ko than, komentarja kola ikerena. Me pratinav sine celo vreme akate o komentarja. Sigurno tu da dikhea sine o komentarja. Da, da, o komentarja taro dikhutne sine but šukar. Apsolutno. Agjaar, me mangava te zahvalinama, znači, tumenge pojedinačno so doboka kasno bešlem, em amen maksimalno trudisalem, znači, te objasnina. Sine sigurno teme ili komentarja kola so izbegavingjum namerno, pošto me smatrinava deka me gosten na, me na kaninava len akate te uvredinav len, adava nane mo nijeti, soske jekh ozbiljno manušipa trebela te ovel, znači, jekh gosti keda avela tuke te kheres te pokušinea te, neli, te dočekujne le maksimalno, ta bi te šaj te de le jekh šukar utisak, pa pale te avel tuke, i adaleske namerno adala komentarja, phralja, kola so pišingje akate negativno, me na postavingjum len, taro prosto razlog, pošto smatrinava deka na dolikujnela hem na perela ki akaja tema. Znači, sa soj tano povezimo e temaja. Hem kola so tane, te vakerav, stabilna, hem po moje mislenje, šukar pitanja, kola so me da o Husein da akana isto vakergja deka sine but šuže, but zainteresirime teme, kola so postavisalile, akala postavingjum len maksimalno, ako već me na dikhlum nisave pitanja, znači me izvinava sa amare dikhutnenge, ka potrudina adava te opravdina ko javer prilike, kote so ka beša, hem ka kera poopšteno lafi. Mange na ačhola ništo javer, nego te zahvalinav ma, posebno tuke, Branko, so tu, znači, dengjan jekh akcenti, prvo puti manca ko live, ko so na odbingjan ma, me akava džanav te ceninav i paptinav i uvek ka beša, znači, tuke ko raspolaganje, ko kerela pe lafi nešto e Romenge, so šaj te ana jekh šužo pridones. Ov sasto, jekh baro ov sasto, e Huseineske, Husein, mangava tuke sa najšukar, znači, kotre so već namerinea, znači, te kere ki ti idnina, ake andem jekh šužo, znači, kergjem jekh šukar tema lafi, o lila sar te obezbedinen pe, jekh šukar o Branko denda jekh šukar ideja isto, ka mora te realizirinel pe, akava našti te promenel pe taro jekh duj dive, jekhe masekoske, ka trebel hari poviše vreme, ali me sigurno sijum deka mora, znači, te ovel amen strpljivost, hem te promeninel pe. Soske ipak sekoj jekh buti, sekoj manuš te reakcija. Me šungjum e phrale Huseine, samo ki krajka, mora te vakerav lese jekh lafi, neka završini arca akaja i korona. Verujnava deka e Huseine akava ko kontaktija, bi mangava sine te kerav jekh šuži ideja, te šaj te potsetinav sa o biblioteke, odnosno sa o škole, kote so poviše živinena, učinena o Roma. Amen ka lavi amaro timi jekh akcija, verujnava deka dava tu mo lafi, ake kova javno vakerava, a da ka snimina le hem ka džal ko live da ka dikhe, deka ka kerav specijalno paketija, taro amaro izdanie, dži akana sa so ikalgjam akala lila, hem, te vakera, ako mangla da neko javer, šaj te najavinel pe amenge, te šaj te donirini, te del amen adava, te kera jekh šukar paketi, te donirina tumenge ki škola, hem ko javera škole isto agjaar, čitavol ki biblioteka tumari literatura romane so poviše, soske amende isi amen naučno lila, isi amen edukativna lila, te vakera književno lila, sar so i antologije, amen ka donirina len bizo pare, ka čhiva len tumenge, samo de Devla, te oven zainteresirime o romane čhave te učitinen. Eke dava tut zak mo lafi, verujnava deka palo akava ili otaj sa ka beša ka kera lafi, šuži ideja vakergjan deka nane tumen, čorole sijam ki asavki situacija, ko književno delo, ali verujnava deka me dava tut lafi, deka ka džav tumende hem ko javera škole, verujnava deka ka donirinav adava, ka prosledinav le preku live, verujnava deka o sele adava ka dikhe le, hem ka sikavav akava so vakerava le deka adava ka kerav. Branko, o Salija tano ko 24 vaktija, o Sevgjuli tano. E, Sali. Amet, pozdrav dži tute, mo phral. Borec za romska kultura. Ake o Samet uključisalo kratko, na manglum te mukav le ko backstage, a kasningja, na džanav dali šungja me, jekh pozdrav dži ko Sameti, šukar aljan amenge, amen siem pri kraj, znači već krajo, umorna tane amare manuša. Me nadinava ma deka šungjan Samet hari, ako na šungjan, ine jekh dosta interesno, em intenzivno tema, sine amen but šuži tema, me mislinava deka ka ovel panda jekh razlog te produžinel pe akaja tema, šteta Samet, tu džanava deka isto tu da involvirimo sian ko kerela pe lafi ki romani čhib, deka tu da trudinea tu maksimalno e romane čhibake. Ajde ka muka tuke jekh, te vakerav završno lafi, Samet. Maj, te vakerav ke nešto, selami, dži tute, selami so misafira. Te predstavina, me inum o Samet Salievski, inum predsedateli ko ansambl Koruši Šakiri taro Kumanovo. Kerava 20 berš ki kultura butija, Brankoja barabar, borina amen te šaj te nešto ostvarina ki akaja amari zaednica, zaednički barabar lea. Nešto te ačhol trajno, kote so šaj, neli, te kera lafi, muabeti ponadari. Keriba buti ki kultura, mora te vakerav deka i phareste. O Branko džanela sar, duj džene borina amen za te opstanina i za te kera nešto so šaj te ačhol ki romani zaednica i pharo i te kere, o institucije, mangava te vakerav okola so nane Roma, te kere buti lenca i but phare, te uključine tu ko sistemi država, ko isto agjaar te pharo, mora te ovel tut nesave političko pozadina, za da neko te gurini sa adava, amenge sa i jasno adava sar trebela te kerel pes. Džanava deka tire misafira sine tut, ko početak pratingjum tumen jekh 10 minutja. Ine interesno tema, šuže komentare ine pišime baši sa akava, kedi upitajne o manuša kola so kerena i so bavinena pes e romane čhibja, kola so bavinena pes e romane kulturaja, o Branko ate, ine o čhavo adalesoro ate, o Danieli, o Danieli da isto misafirka sine tumenge tari Amerika, i tari Rumunija, na džanav kotar sine tumenge. I o profesor. Da. Šungjum šuže komentara, šungjum šukar bukja, i nane ma mesto te diskutirinav i te vakerav nešto nevo, ked o Branko džanela dosta bukja kola so desini pes ko Kumanovo. Opšte vakerava za ki Makedonija. Ov i tano borco, borco kova so borini pes so romane prava, borini pes so romani čhib, so romani kultura, te ačhol, te dža anglal, i sa pozitivno, znači, ov džanela keri, ov džanela dovoljno miri buti keriba, sa kerava, so kerava, znači, ov džanela e me džanava lesiri buti, ko so inam duj džene, mora te vakerav deka hem ov, znači, duj inam, ov ki Skopje, me ki Kumanova. Manuša kola so samo aktivno kerena buti, znači, nane aver, amen na dikhava aver ki Makedonija. Apsolutno, agjaar tano, Sali. Same take, same. Me nadinava deka same jekh tikno samo uvod, ka dav tu jekh amal, jekh gledači, jekh dikhutno so ine pišinela sine akana, demek amen taro Skopska, valjda ov tendirinela sine ko adava deka sa amen o Skopska siem akate, i mangava samo te pozdravinav le, jekh te selaminkerav le, deka na siem amen samo Skopska akate, nego isi amen Kumanovsko da, soske ma te vakerela akana samo Skopska kedena pe akate, nego isi amen, neli, amen siem internacionalno te vakera, neli? Me mangava te vakerav deka o keriba buti ki kultura i pharo. Mora te vakerav nešto, neli, e Romenge te džanen em te šunen. Te bavine te kulturaja, te ane tire narodo ko pravo drumo, te objasnine lese sa o bukja sar so, neli, i pharo. Ama, neli, pale sar borco, sar manuš kova so mangela piri zaednica, piri nacija, neli, sar Roma, i adalese ka borina amen dok šaj, te šaj te ava ko pravo drumo. Ako nane amen amari kultura, ako nane amen amaro identiteti, amen sar Roma, sar manuša ka našalgjova i ka brišingjova. Ali nane te dozvolina adava, neli? Isi amen dovolno lila, dovolno dokumentacije, dovolno istorija. Pala amende kola so boringje pe sa ola manuša, i nadinava deka i amen da, i pala amende nesave generacija ka borinen pe te ačhol, te ačhova sar Roma, neli, sar Roma kerava lafi, ma te našalgjova i ma te brišingjova taro knjige. Kola so ka treben o terne te pišinen, o istorije, o aktivnostija, o manifestacije, sa so kerena pes te ačholen sar jekh istorija i tradicionalna manifestacija te ačholen em te džan palo redo i beršenca, pala amende da. Ako amen, na primer, kergjam buti i ako negde ačhovava, ka phenav, ej, me mange dosta i, znači, me dži akate šaj kergjum, ka dav manušese, poterne generacije, kola so ka gurinen adava so ačhagjum, te šaj on poviše te keren, te proširinen, te širinen, te šaj te gurina so poviše, znači, te postojina sar Roma, neli, sar zaednica, te tergjol amari čhib, ama sa životi, so te kratko. Me znači, amen muklem akana same te vakerav akana o posledno, sar okoja najšuži torta, pa neli posledno, keda avela, neli, adava najšužo bomboni ili najšužo kova, i akana o Sameti alo, znači, ko posledno adava sar najšuži torta kero, pa čo. Samo, Sali, samo te odgovorinav e Sametese, dali džanena soske vakerava Sameti. O, ta, nije ko biškar vaktija. Šun, dali džanena samo tumen soske vakeri buti pharo te kere kulturaja buti, pogotovo akate ki Makedonija, odnosno e Romencar. Soske, samo ki kultura, tikne lovencar te kere bare bukja, neka avol nekoj javer, neka kerel buti sar o Sameti ili sar mande. So 2000 evra ili 3000 evra te kere Roma Fest, te kere festivalja, te kere teatrija, te ikale lila so 50, 60 iljadi denari, zamislin, na ni 1000 evra, neka avol nekoj javer, hem te dikhav sar ka šaj te opstaninel. Znači, ola adalese na mangena te keren buti e kulturaja, hem gubini pe i kultura, soske nane nisavi motivacija. Ake adalese phengjum tuke sali. Soske nane pare, akate but, a kerela pe buti. Pazi, asavki žrtva, sar so vakeri, buti tane retko, adalese ačhiljam duj trin džene. Adalese sa o manuša so kerena buti, ko teatrija, ko folklorija, sa dehidriringje, našle, našti te opstaninen. A džanea soj tano najbari šteta ko baro akava sa. Adava tano pharese te kere buti koja na ačhela ni jekh političko partija pali tute. Pali mande na ačhela nisavi, me ko javnost, ko Facebook pišingjum, ni jekh političko partija dži akana na urgiringja, makar jekh telefoni te vazdel te vakerel, den e Brankose akava li, akava li, akava li. Opstaningjum troškencar, ama šukuri Devlestar, ka anel o Devel, jekh dive ka beša zaedno barabar e Sameteja, e javerencar da agjaar ka ovel amen institucije kulturakere nacionalno, gradsko. E tek togaš ka ovel bari motivacija, dža dži kote na kera šuži fondacija, togaš sar neka mangen te keren proektija kulturakere. Adalese ne slučajno vakergjum. I Evropa te phravel akana fondija, hem te del pare baši kultura, i čovekovi prava, i zdravstvo, i kola. Sar neka prastan palo sa adava hem ka keren. Ama so ka keren? Ka pomožinen i politika, ka len o pare, ka thoven hem čao, ka džan sa. Soske na pendžarena i buti. A e Sametese ili mange, akana te del amen nekoj 1000 evra, 500 evrancar amen ka kera. Amen džanaja so valjani hem sar valjani te kera. Čorole ka kera, ama ka kera len, amen na odbinaja. Ama nekase koga ka de asavke pare, aj me so ka kerav, ka kerav buti bašo za 1000 evra, za 2000 evra, pa me našti te kerav akava, našti te kerav okova. Ama sepak, ako na džangjan te menadžerine, hem te rode to pravo ko institucija, hem fala e ministerese za kultura, e nacionalno institucijenge, so pomožinena, so dena amen, hem so džanaja te khuva, hem te roda, amen bešaja, pišinaja, kera, mora te kere. Tu ako na pišingjan, ako na pratingjan o konkursija, amen mangaja te dena amen nekoja, a na mangaja te pišina, na mangaja te prijavine ništo. Ili pak koga ka dobine disave pare tikne, ka vakere me na kerava buti, e pa našti mo phral agjaar. Sar mange, sar e Samete, sar okolenge, podednakvo sarinenge dela pe adava so valjani. Agjaar. Me smatrinava, o Sameti neka popravinel ma, ali me vakerava adava so i tano realno. Amen ka kera i tema, me akava, me sijum sigurno deka nane te završinela akaja tema akana erat akate, nego amen ka produžinela sigurno ko javer prilike. Buti bolno. Sameti da, me khugjum marica pokasno, pošto nema obvrske kate bi završime, me manjum te avine od početak i emisija, me mislingjum deka ka dav neso doprinos ki samata emisija, ka barvarala poviše informacijenca. So postignume te kad bi ine o Daniel da te, o Branko da, i o Manšela, ka ine, ka ovel amen jek šuži diskusija maškar amende, kote nadinava ine ka dav me da neso doprinos ko akava sa, veri. Me mangava te vakerav tuke, so vodine emisija, deka isi ma štampime lila, kola so tergjona mande od 2004., 2005. Romane poezie, pišime i štampime. Ala tergjona mande 17 berš. Mangava nešto te dav, te ačhol ko vitrine, ko organizacije, kerava lafi za ko stranstvo, kerava lafi za ki Germanija, ki tumari organizacija, te dav tumen nešto darga, te šaj te delinen e Romenge, te čitinen o romane poezie, o manuša kola so ine kerdi mandar, znači kerdi pred 17 berš, organizirime multietnička poetska sredbe, isi ma adava, em isi ma čisto romane, kerava lafi, kerdi poetska sredbe, romane, čisto Roma kola so ine učesnikja ko adava vreme so učestvinge, kad kergjum adaja manifestacija, isi ma štampime dovolno knjige, so bešena mande 17 berš. Me adava na manjum te dav le, na manjum te dav ala lila, tergjona ke mande tergjona, tergjona mande 300 primerkija. Palo 17 berš vakerava. Palo 17 berš da se mangava adava te dav nekase so ka ovel nešto so ka ačhol, so ka čitini. A, na primer, te dav negde so ka len ka frden len, so ka pharaven le, ka dukhal ma ko vilo. Vakerava iskreno. Tu same džanea već, amen akate isi amen pandž, znači, štantortija, amen siem ko pandž thana i verujem deka sekoj amendar tano isi le po biro, taka da me siem sigurno deka asavke vredna lila na ka frden pe, nego dovoljno so ka oven ko amare birovija, kote so amare čhave ka ukoristinen pe akalestar, Tu adava džanea le korkori, tu pendžarutno tuke Carmen Fau, znači, o Köln, neli, Bergheim isi amen, Wuppertal isi amen, o Greven isi, amen taro Oberhausen, znači, pandž Standortija si. Ko seko slučaj, ni slučajno, znači, nane, akana te vakerav, tu džanea kaste ka dem, amen ka la adava but ko obzir hem ka delina len da. Znači, amare čhavenge, asavki literatura, amare čhavenge trebela. Adava e Brankoja da kergjem lafi, deka o Branko da nek ovel sasto i ov da odazivisalilo nešto slično, ov da vakergja mange deka ka omogućinel literatura te širinel pe kate, kote so ka omogućinel pe, znači, Maksimenge te ovel len i olen da pristup ko asavke lila, ko kerela pe lafi tari romani čhib. Sar so vakergjum, o Dejan Kajtazi nikako te postavinel po pitanje, može pitanje, može pitanje, me lea pišin kova, ali me izvinava, i emisija završinela, ov nikako te pučel, taka da, ama neka kova, na džanava, ali pučela taro Trauštajn. Ali pučela ma celo vreme, može pitanje, me pišinava leske, može, ov nekako na čitinela, me na čitinava, na džanava. I adaleske ka završina i programa, soske smatrinava deka dujte kvaš sake tano dosta banalno više ovela. I me mangava te zahvalinava, znači, Branko, pana jekh puti tute, so tu prihvatingjan, na odbingjan ma, hem Samet, amen isto ka dikha amen ko javera prilike da, ov sasto so odazivisala i tu da na odbingjan ti, znači, keda pučlum tut, taka da amen sa siem akate, amare Romenge i ko javer prilike ka buvljara, znači, akaja tema ko kerela pe lafi kozom i tani važno i romani čhib amenge, hem mangava tumenge jekh šukar rat, te oven mange saste, te prebrodinen akava teška momenti akana so isi amen akale viruseja, te šaj saste te oven amenge, pa te šaj te družina amen pale. Ov sasto, me, ali ke digjum nešto i nesi informacija. Da, da, super. Informacija tani super, me lava tu ko lafi, baši o lila, sar so vakergjum, amen ka ikera tu ko lafi, Samet. Nane problemi. Ja, ke mislinava deka o Branko, me samo šaj te pozdravinav e dikhutnen. Me pozdravinav e dikhutnen so sine prisutna, me mislinava deka šuži tema sine, kergjam konstruktivno lafija, šaj nekase odgovoringja baši amari diskusija, šaj nekase na, nek oven saste sa odola so dinge šukar komentarja ili okola so dinge kritike da šaj disave, me na džanava, na dikhava me akate, na pratinava ništo. Ali me samo šaj te vakerav jekh, deka dži javer puti sar phengja značajno sine amenge baši romani čhib i tema, isto tano agjaar značajno te ovel tema baši kobor amenge bitno ili kobor značajno tano amenge i romani kultura te neguinel pe. Hem te vikine gostija, kompetentna ili manuša so kerena, aktivistija, pisatelja, poezija ili kola, hem na samo tari Makedonija, tuku javertar da, te šaj te diskutirina, te dikha bašo amaro pučiba, bašo akava, sar šaj sar ideja te la, hem so šaj te la te kera, te rešina, te ikljova tari akaja kriza, te šaj te kerel pe poviše te neguinel pe i romani kultura, te neguinel pe o romano folklori, tradicija, običaj, hem arca te ova poeducirime, posikavne, te šaj te zamanga korkori amende. Agjaar. Me ka vakerav po neki kraj, ka pozdravnava sa e dikhutne. Ama ka vakerav e Brankose, te džanel akava. Ako ov cidela pes tari Skopje, ako me cidava ma tari Kumanovo, džan deka nane ko te kerel akala manifestacije, nane ko te, znači, mrtvo ko, total. Me vernava akava dova. A so bi ovel i Kumanovo bizo Truba Fest? E, akana li nema, bučinea ma te vakerav tuke. O institucije, taro ministerstvo ili bilo kaj, džanea so vakerena. Edinstveni promotori ste vije, Truba Fest, Teatarot Fest, Garavde Muja, Roma Fest, amen sijam adava samo. Javer nane nikoj ništo. Jednostavno, znači, tu but šukar vakergjan. Ako amen na sijam, nane te ovel ni poezije, nane te ovel ni folklor, nane te ovel ni drame, jednostavno nane te ovel romani kultura, no, romani tradicija, romano običaj, o identiteti dehidrinela totalno. Ama adalese ka borina amen, amen nane te predajina amen, em nane te predajina ama, me mislinava deka dži berše ka ovel amen Centar za romska kultura, institucija, ustanova nacionalno, hem ka ovel amen nacionalno folklori romano, nacionalno romano teatro, nacionalno galerija romani, nacionalno biblioteka, sa nacionalno ka ovel vrabotuvanje, dava tumen mo lafi. Verujin deka me na vakerava ništo agjaar. Uvek koga vakerava nešto te džanen deka isi nešto, ama but na mangava te vakera bašo sa akava, sa dži kote na realizirina makar o prvo, o dujto korako. Ali verujna deka ka ol but šukare bukja. Verujna deka da tu mola. Ov sasto, Branko, but pozdrav e Danieleske, na sine amen o mogućnost te kova kera amen. Znači, ker leske but selami mandar, neka ov sasto so ov prihvatingja isto dende amen, dosta adekvatna informacija dende amen. Adaleske, znači, zahvalinava tumenge pana jekh puti, ko anav tari redakcija, ko anav amendar, hem, inšallah ka dikha amen dži ko javer prilike. Oj, kola so dikhle, ka šuna amen pale. Ka šuna amen samo šukaripaske, pozdrav. Pozdrav sarinenge. Pozdrav. Pa ka dikhutne, akaja sine, znači, jekh amari programa, odnosno jekh but interesno tema, kote so poviše džene, znači, odazivisale ki akala tema. Me nadinava ma deka sikljilem nešto. Akala teme, ili akala televizije, akala web portalja, tane odoleske te šaj, znači, te ukoristina amen hem te sikljova tari amari kultura, tari amari čhib, tari amari kultura, kotar avaja, kote ka dža, kola tane amare prioritetija, so trebela te promenina, save reforme, soj sminaja, hem so trebela te muka amare maksimenge tajsa. Znači, but trebela ozbiljno te la akava, šukar e Devleske so isi amen asavke manuša kola so dena vrednosti ko literature, i sa dži kote asavke manuša isi amen, trebela te džana te negujna len, te poštujna len, hem te, neli, te podržina len, da kozom ko amare mogućnosti tane. Akava sine, znači, jekh šuži tema, mangava tumenge jekh šukar rat, nadinava ma deka zadovoljna sien, a kola so nane zadovoljna, nadinava ma deka ka opravdina ko javer prilike, znači ko javera isto asavke programe, ka pokušina te opravdina akava so avde propuštingjem. Samo te nameninav deka petok, odnosno akana ka avel amenge jekh eminentno gosti, okova petok, odnosno akava petok akana, 19-ti, o amaro karatisti, o Dževati, znači Dževat, kova soj poznato kate Ajvaz ili Sifu, ov ka ovel amenge gosti, kote so ka bajrakerel hem ka vakerel nešto pestar tari pi autobiografija. Ačhen Devlea, oven saste ko tumare komentarja, mangava tumenge šukar rat.